สวัสดีเช้าวันอังคารวันพฤหัสบดีที่8ตุลาคมไม่ใช่วันอังคารนะฮะไม่ใช่วัตอนนี้นอังคารนะครับที่ค่ะเมืองไทยเนี่ย8 โมงเช้าแต่ว่าใช่ครับที่ซอลต์เลคยูฮะทาห์นะครับจะเกือบเท่าไหร่นะจะเกือบ1 ทุ่มสามละ1 ทุ่มใช่ครับก็ครับอีกอืมประมาณแค่5 นาทีการประชันวิสัยทัศน์ระหว่างผู้ชิงตำแหน่งรองประธานาธิบดีก็จะเริ่มขึ้นคือไมค์เพนซ์กับกัมลาแฮร์ริสนะครับก็ใช่ครับสองคนนี้ก็พร้อมแล้วแต่ว่าก่อนอื่นมีข่าวอัปเดตหน่อยคุณธีรัตน์ปรากฏว่าวันนี้ประธานาธิบดีทรัมป์มาทำงานที่ห้องรูปไข่เรียบร้อยแล้วนะฮะไม่ยอมแพ้และนะเออและไม่เพียงเท่านั้นนะครับเขาบอกว่าอืมการดีเบตของรองประครับธานาธิบดีครั้งนี้เนี่ยมันน่าสนใจอืมตรงที่ว่าครับมันเป็นการจับตาดูว่าคนอืมที่จะขึ้นมาแทนถ้าประธานาธิบดีเป็นอะไรอืมไปเนี่ยนะฮะอืมใช่2 คนนี้จะเป็นใครเพราะว่าข้อคนอเมริกาเนี่ยนะครับอืมไม่รู้จักเพนส์แล้วก็ไม่รู้จักคัมมาราอืมดีนักเพราะฉะนั้นเนี่ยอืมการแสดงครับวิสัยทัศน์ครั้งนี้ซึ่งถือว่าเป็นครั้งถูกเดียวในการครับเลือกตั้งปี อืม2020เนี่ยจะเป็นการที่ทำให้2 คนนั้นมีโออืมกาสในการแสดงวิสัยทัศน์แล้วก็ถ้าอืมเกิดอะไรขึ้นและที่สำอืมคัญวันนี้มีข่าวล่าสุดออกมาด้วยนะครับว่ามันมี อืม ABC News เพิ่งรายงานเมื่อสักครู่ว่ามันมีข้อมูลภายในว่าอืมสตาฟรอบตัวทรัมป์เนี่ยอืมที่ติดเชื้อโควิด -19 เนี่ยไม่ได้ติดแค่20 คนนะติดถึงครับ39 คนนะฮะถูกเออถูกต้องครับเออซึ่งตอนแรกเอเนี่ยมันก็อมีการตั้งคำถามว่าการดีเบตระหว่างรองประธานาธิบดีเนี่ยควรจะเกิดขึ้นด้วยหรือไม่เพราะจริงๆแล้วไมค์เพนซ์เนี่ยก็อยู่ในข่ายที่ค่อนข้างที่จะใกล้ชิดด้วยแต่ว่าถึงแม้ว่าจะตรวจผลออกมาเป็นลบก็ตามนะครับแต่ว่าครับมันก็มีเวลาฟักตัวอยู่14 วันมันก็เลยมีการขอเรียกร้องขอให้มีการกั้นกระจกใสบ้างอะไรบ้างภายในหอประชุมที่จะมีการดีเบตตำแหน่งรองประธานาธิบดีเมื่อกี้คุณธีรัตน์พูดว่ามันมีความสำคัญมากเพราะว่าต้องคิดดูถึงอายุก่อนประธานาธิบดีทรัมป์ตอนนี้อายุ7474ไบเดนเออ7778นะครับ77 78ใช่77 77ใช่ทีนี้เนี่อืยมทรัมป์ติดโควิดอย่างที่บอกนะครับไม่รู้ว่าอาการบอกว่าตอนนี้ดีขึ้นแล้วล่ะแต่ว่าไม่รู้ว่าอาการอืมจะทรุดลงหรือเปล่าในภายภาคหน้าเพราะฉะนั้นแล้วอืมเนี่ยอย่างที่บอกนะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยการดีเบตของรองประธานาธิบดีเนี่ยจะไม่ค่อยมีคนสนใจมากเท่าไหร่หรอกเพราะว่าก็คือเป็น number two อ่ะเป็นคนอืมเป็นเบอร์สองนะฮะแต่คราวนี้อย่างที่อืมบอกมันสถานการณ์ไม่ปกติแล้วอันนี้อืมอาจจะเป็นการดีเบตครั้งสุดท้ายด้วยหรือเปล่าเพราะว่ามันจะมีการดีเบตของประธานาธิบดีอีก2 ครั้งแต่ก็มีปัญหาอีกเหมือนกันเพราะว่าทางด้านของไบเดนก็บอกว่าถ้าเกิดยังไม่มีอะไรมาการันตีว่าทรัมป์เนี่ยหายจากโควิดอืมแบบว่าสมบูรณ์นะฮะคือไม่มีเชื้อครับแล้วเนี่ยเอออืมก็ไม่ควรที่จะมีการดีเบตไหมเพราะว่าเนี่ยอย่างอืมที่คุณธีรัตน์บอกไปเมื่อสักครู่ว่าสตาฟทั้งหลายรอบตัวก็ติดไปทั้ง30 กว่าคนเพราะฉะนั้นครั้งอืมต่อไปประมาณอาทิตย์หน้าเนี่ยก็ไม่ควรจะมีขึ้นไหมถ้าเกิดว่ายังไม่มีอะไรมาการันตีเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไอ้สิ่งนี้เนี่ยก็กลายเป็นว่าหรือว่าการดีเบตครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายหรือเปล่าแล้วก็อย่าลืมอืมว่าครั้งก่อนหน้านี้ดีเบตประธานาธิบดีทรัมป์ออกมากวนซะจนนโยบายต่างๆเนี่ยคนอเมริกันไม่ได้ฟังเลยนะครับถูกไหมฮะใช่เป็นการครับ ว่ากันไปมาแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยทั้งคู่เนี่ยเป็นนักการเมืองไมค์เพนซ์เป็นนักการเมืองกัมลาแฮร์ริสเป็นนักการเมืองโตมาจากนักการเมืองเพราะฉะนั้นแล้วนี่คือวันนี้อาจจะได้เห็นเนื้อหนังในเนื้อหานโยบาใช่ยต่างๆนะฮะอ่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาบอกว่า90 นาทีไม่มีการกำหนดหัวข้อไม่เหมือนคราวที่แล้วที่มีการพูดกำหนดหัวข้อมา6หัวข้อใช่คราวนี้ยังไม่ใช่บอกแต่เขาก็ว่าอืมน่าจะพูดมากที่สุดเท่าที่จะมากได้อะเพราะว่ามีการดีเบตอืมแค่ครั้งเดียวนะครับใช่เพราะฉะนั้นก็ต้องเราแต่ครับ ว่าเรื่องแน่นอนเรื่องโควิดเนี่ยพูดแน่นอนอยู่แล้วต้องอืมออกมาโจมครับตีแน่เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องนอนอยู่แล้วรอดูเพราะว่าอืมอย่าลืมว่าไมค์เพนจะเป็น running mate ของทรัมป์แล้วก็ใช่คามาลาใช่แฮร์ริสเนี่ยก็ถือว่าเป็นบุคคลที่ถูกจับตามองมากเพราะว่าหนึ่งอืมเป็นผู้หญิงเป็นคนครับที่มีการเรียกว่าผสมผสานหลายเชื้อชาติอินเดียและถูกก็จาเมกาใช่ไหมครับใช่แล้วก็นะฮะชื่อคามาลาของเธอเนี่ยมาจากคำว่ากัมมาลาซึ่งก็แปลว่าดอกบัวเพราะว่าเป็นถูกภาษาอินเดียเธอว่าครับอย่างนั้นนะฮะแล้วถูกก็ประสถูกบการณ์ของเธอที่ฮะทำงานเป็นอัยการอยู่ในแคลิฟอร์เนียเนี่ยมันก็เลยอืมทำให้เธอนั้นถูกมองว่าเป็นคนที่รู้เรื่องกฎหมายดีรู้วิธีถูกการใช้กฎหมายในครับการผลักดันอะไรต่างๆให้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยฮะมันก็เลยเป็นคู่ดีเบตที่น่าจับตามองเพราะว่าอืมโอเคแหละมีคนมองว่าถ้าไบเดนเป็นอะไรไปมันจะมีอืมการพลิกหรือเปล่าที่จะมีประธานาธิบดีหญิงหรือว่าอืม4 ปีข้างหน้าถ้าเธอจะลงต่อมันก็อืม น่าสนใจเช่นกันเนาะถูกครับเอไปดูอตัวโมเดครับเลเตอร์ของการดีเบตในครั้งนี้ก็คือคุณซูซานเพจอันนี้ก็น่าสนใจอ่าเช่นกันนอกจากจะเป็นผู้หญิงแล้วเนี่ยเธอเป็นคนแรกที่มาจากหนังสือพิมพ์ไม่ได้เป็นคนโทรทัศน์
ที่ได้รับใช่การคัดเลือกให้มาเป็นโมเดเลเตอร์นะครับซูซานเพจเนี่ยก็เป็นหัวหน้าศูนย์ข่าวของหนังสือพิมพ์ USA Today ประจำกรุงวอชิงตันดีซีนะครับเธอก็บอกว่าเธอก็เตรียมตัวมาอย่างดีเหมือนกันเพราะว่าดูจากการดีเบตคราวที่แล้วที่ทรัมป์ออกมาป่วนเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันคือเธอไม่คาดคิดหรอกว่ามันจะเกิดขึ้นเหมือนเดิมหรือเปล่าคงไม่มีเหมือนกับทรัมป์แต่ว่าก็เตรียมตัวมาแล้วก็การที่เธอเป็นคนหนังสือพิมพ์ด้วยนะฮะทุกคนก็จับตามองว่าเธอจะสามารถโมเดเลตหรือว่าจัดการดีเบตครั้งนี้เนี่ยได้ดีมากน้อยขนาดไหนก็ต้องจับตาดูตัวซูซานเพจด้วยเพราะว่าซูซานเพจเคยเป็นคนเขียนหนังสือชีวประวัติของบาร์บาราบุชนะครับอดีตสตรีหมายเลขหนึ่งซึ่งเป็นแม่ของประธานาธิบดีจอร์จ W. บุชภรรยาของจอร์จบุชเนี่ยนะฮะก็เป็นคนที่เขียนหนังสือเล่มนี้ด้วยนะครับก็ทำงานอยู่ในทำเนียบขาวสัมภาษณ์ประธานาธิบดีมาหลายคนแล้วนะครับก็ถือว่ามีประสบการณ์โชคโชนในครั้งนี้แล้วก็ต้องมาดูลีลาของซูซานเพจว่าจะสามารถควบคุมการดีเบตได้ดีมากน้อยขนาดไหนนะฮะแต่อย่างที่บอกว่าไม่มีการกำหนดหัวข้อนะครับเดี๋ยวก็คงจะรู้นะฮะว่าจะพูดเรื่องอะไรบ้างก็คงพูดเรื่องใหญ่ๆนะฮะเรื่องโควิด -19 เรื่องเศรษฐกิจอะไรแบบนี้คงจะต้องเป็นเรื่องภายในประเทศเรื่องนโยบายประกันสุขภาพใช่ไหมฮะที่อาจจะต้องมีการพูดกันคาดว่าทางด้านเพนซ์เนี่ยอาจจะนำเรื่องนี้มาโจมตีกัมมาลาแฮร์ริสด้วยเพราะว่ากัมมาลาแฮร์ริสตอนแรกเนี่ยแสดงจุดยืนว่าสนับสนุนนโยบายสุขภาพทั่วหน้าซึ่งทางด้านฝ่ายอนุรักษ์นิยมเขาบอกว่าอันนี้มันเป็นแนวคิดฝ่ายซ้ายเหมือนกับเบอร์นีแซนเดอร์อะไรแบบนี้ก็คงจะได้เห็นคำว่าเป็นเลฟอะไรเงี้ยอาจจะออกมาจากปากของไมค์เพนซ์ในวันนี้ด้วยครับขณะเดียวกันคงต้องรอดูเรื่องนโยบายเรื่องสีผิวเหมือนกันเพราะว่าต้องยอมรับว่า4 ปีที่ผ่านมาภายใต้การบริหารงานของทรัมป์เพนซ์นะครับมันมีความแตกแยกของคนอเมริกันในเรื่องของความคิดเรื่องสีผิวซึ่งมันหายไปนานแล้วล่ะแต่ว่าพอช่วงหลังคำว่า white supremacist มันกลับมาอีกครั้งนึงเนี่ยมีกรณีของจอร์จฟลอยด์ต่างๆ Black Lives Matter ต่างๆเนี่ยการที่คู่ชิงรองประธานาธิบดีเป็นผู้หญิงเป็นคนผิวสีสิ่งที่เธอเรียกร้องน่าสนใจมากแล้วก็นี่เป็นประเด็นหนึ่งนะครับที่ตอนที่คามาลาแฮร์ริสเนี่ยประกาศตัวลงชิงชัยประธานาธิบดีก็เป็นสิ่งที่เธอเนี่ยเคยใช้ถามไบเดนมาก่อนด้วยนะแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเธอก็มา endorse ไบเดนในภายหลังนะครับผมนะฮะรอดูกันว่าเบื้องหลังกัมมาลาแฮร์ริสนี่น่าสนใจอย่างที่คุณธีรัตน์บอกไปว่ามีเชื้อสายผสมเยอะคุณพ่อเป็นจาเมกาคุณแม่เป็นอินเดียมาจากรัฐมินดาดูทั้งคู่ไม่ธรรมดานะครับคุณพ่อคุณแม่ของคุณกัมมาลาแฮร์ริสเนี่ยคุณพ่อเนี่ยเป็นอาจารย์สอนเศรษฐศาสตร์อยู่นะครับคุณแม่เนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับแล้วก็เป็นคนที่วิจัยเกี่ยวกับเรื่องการป้องกันมะเร็งเต้านมนะครับแต่ว่าท่านเสียชีวิตไปแล้วนะฮะเสียชีวิตไปก่อนหน้านี้นะก็เรียกได้ว่าคุณกัมมาลาแฮร์ริสนี่ก็เติบโตมาในครอบครัวที่เรียกว่าอะคาเดมิกเนี่ยเป็นนักวิชาการทั้งคุณพ่อแล้วก็คุณแม่นะฮะแล้วก็เธอโตขึ้นมาในเมืองโอ๊กแลนด์ของแคลิฟอร์เนียซึ่งมันอยู่ตรงข้ามซานฟรานซิสโกแต่ว่ามันเป็นเมืองที่ในอดีตเนี่ยมันเต็มไปด้วยอาชญากรรมเพราะฉะนั้นเธอก็เลยผ่านประสบการณ์อะไรต่างๆมากมายนะฮะในตรงนั้นแล้วก็เธอเนี่ยเติบโตโดยเขาเรียกว่าอิมโฟเรนซ์กับวัฒนธรรมของอินเดียเคยไปอินเดียกับแม่หลายครั้งหรือว่าเป็นคนที่เป็น multicultural background เคยไปอยู่มอนทรีออลมา5 ปีตอนที่แม่ไปอยู่ที่นั่นด้วยเนาะประสบการณ์น่าสนใจแล้วก็จบที่มหาวิทยาลัยโฮเวิร์ดซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยที่ก็บอกว่าเชฟเธอในเรื่องของวิธีคิดเรื่องคนผิวสีด้วยเพราะฉะนั้นเธอบอกว่านี้เป็นมหาวิทยาลัยอันดับ1ของคนผิวสีคือเป็นมหาชั้นนำของคนผิวสีที่จะเรียนคือจะนี่เปรียบเหมือนเป็นคล้ายๆกับอะไรดีล่ะเป็นพวกอะไรมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดของคนผิวสีแต่ว่าชื่อคือใกล้เคียงกันบางคนอาจจะสับสนเธอไม่ได้จบจากฮาร์วาร์ดนะครับเธอจบจากฮาร์วาร์ดโฮเวิร์ดว่าโฮเวิร์ดแล้วกันโฮเวิร์ดเลยนะใช่ตอนนี้เนี่ยซอสที่เราเอามาแต่ละที่เนี่ยนะครับวิดีโอความเร็วไม่เท่ากันปรากฏว่าตอนนี้อีกเจ้าหนึ่งเร็วกว่านะฮะเดี๋ยวผมลองดูว่าเจ้าไหนเร็วกว่านะฮะเดี๋ยวดูซิเดี๋ยวใกล้แล้วนะครับก็ที่จริงนี่มันควรมาแล้วรู้สึกมันมาไหมไม่ใช่ยังมาไหมมาแล้วขึ้นมาแล้วมาแล้วครับฟังคุณซูซานเสียงมาไหมครับเสียงมาไหมเสียงยังไม่มานะครับ and socially distant audience and we've taken extra precautions during this pandemic
Among other things, everyone in the audience is required to wear a face mask, and the เธอ candidates พูดถึง will be การ seated 12 ดีเบต feet ครั้งนี้ apart. ว่ามีการจัดเรียกว่า social The distancing audience is enthusiastic about their candidates, but they've agreed to express that enthusiasm only twice, at the end of the debate and now when I introduce the candidates. Please welcome California Senator Kamala Harris and Vice President Mike Pence. เอาละครับเอาละครับเอาละครับพี่เลยครับ งวดนี้มาแบบนั่งนะไม่ได้มาแบบยืนเหมือนกับทรัมป์กับไบเดน ครับไม่มีการจับมือกันนะครับเหมือนเคยเพราะว่า social distancing แล้วก็ห่างกันประมาณ3.5 เมตรนะครับและแฟรงค์เห็นไหมครับว่ามันจะมีเป็นกระจกกั้นจริงๆด้วยเห็นไหม Senator Harris and Vice President Pence, thank you for being here. We're meeting as President Trump and the First Lady continue to undergo treatment in Washington after testing positive for COVID-19. We send our thoughts and prayers to them for their rapid and complete recovery and for the recovery of everyone afflicted by the coronavirus. The two campaigns and the Commission on Presidential Debates have agreed to the ground rules for tonight. I'm here to enforce them on behalf of the millions of Americans who are watching. One note, no one in either campaign or at the Commission or anywhere else has been told in advance what topics I'll raise or what questions I'll ask. อย่างที่แฟรงค์บอกไว้ตอนต้นนะ This ครับว่าไม่มีการ 90-minute แจ้ง debate เนื้อ will be หา divided into 9 segments of about 10 minutes each. I'll begin a แบ่ง segment เป็น about 9 ช่วงด้วยกัน question to ช่วงละ each ประมาณ of you. 10 นาที Sometimes the same question, sometimes a different question on the same topic. You will then have 2 minutes to answer without interruption 2 นา by ที me นะครับ or ใน the การ other ตอบ candidate. ห้าม Then ไป we'll take แทรก 6 แซง minutes with พูด no แซงนะครับระหว่างอีกฝ่ายหนึ่งตอบ At that point, although there will จะได้ไหม always be more to ดู say, รอดู we'll move on to the next topic. We want a debate that is lively, but Americans also deserve a discussion that is civil. These are tumultuous times, but we can and will have a respectful exchange about the big issues facing our nation. Let's begin with the ongoing pandemic that has cost our country so much. คำถามแรกเกี่ยวกับเรื่องโควิด Senator นะครับ Harris, the coronavirus is not under control. Over the past week, Johns Hopkins reports that 39 states have had more COVID cases over the past 7 days than in the week ยังควบคุม before. การแพร่ระบาด 9 states have set new records. Even if a vaccine is released soon, the next administration will face hard choices. What would a Biden administration do in January and February that a Trump administration wouldn't do? Would you impose เขาบอกว่า new ถ้าเกิดว่าได้ช lockdowns นะ for การเลือกตั้ง businesses เนี่ย in รัฐ schools บาล and ของไบเดนจะ hotspots? ทำอะไรใน A สิ่งที่ federal ทำไม่ได้ mandate ทำ to ใน wear การป้องกัน masks? โควิดนะฮะ You have 2 minutes to respond without interruption. 2 นาที Well, the American people have witnessed what is the greatest failure of any presidential administration in the history of our country. And here are the facts. 210,000 dead people in our country in just the 200,000 last คน several ตาย months. บอกว่าเป็นการความล้มเหลวของ Over ประธานาธิ 7 บดี million อ people ย่างที่ have ไม่เคยมีมาก่อน contracted this disease. 1 in 5 businesses closed. We're looking at frontline workers who have been treated like sacrificial workers. We are looking at over 30 million people who in the last several months had to file for unemployment. And here's the thing. On January 28th, the Vice President and the President were informed about the nature of this pandemic. They were informed that it's lethal in consequence, that it is airborne, that it will affect young people, and that it would be contracted because it is airborne. And they knew what was happening and they didn't tell you. Can you imagine if คามาลา you knew บอก on นะครับว่า January จริงๆแล้วเนี่ย 28th, รัฐบาล as ของ opposed ทรัม to ป์เนี่ย March รู้ว่า 13th, เจ้า they โควิด knew เนี่ย what you มัน might ติด have done to จากการ prepare. แพร่ทาง They อา knew กาศ and ด้วย they covered it up. แต่ว่า The ปิดบัง president said it was a hoax. แล้วก็ They ประธา minimized นาธิ the บดีก็บอกว่า seriousness of it. การติด The เชื้อโควิด president said, -19 เนี่ย you're มัน on เป็น one เรื่องหลอก side of ล his วง ledger if you wear a mask, you're on the other side of his ledger if you don't. And in spite of all of that, today they still don't have a plan. They still don't have a plan. Well, Joe Biden does. And our plan is about what we need to do around a national strategy for contact tracing, for testing, for administration of the vaccine, and making sure that it will be free for all.
That is the plan that Joe Biden has and that I have, knowing that we คือ have เธ to อ get ย้ำ a นะครับ hold ว่า of what ไบ has เดน been และเธอ going เนี่ย on, มีแผน and we need เรื่อง to ของ save การ our ให้วัคซีน country. กับทุกคน And Joe Biden และมี is the ระบบ best การ leader ติด to do ตาม that. ผู้ And ติดเชื้อ frankly, this จริงๆนะครับว่า administration อเมริกาเนี่ยไม่มีแม้แต่ Thank you, Senator. ใครชนะเลยนะ election based on this. Thank you, Senator Harris. Vice President Pence, more than 210,000 Americans have died of COVID-19 since February. The U.S. death toll as a percentage of our population is higher than that of almost every other wealthy nation on earth. For instance, our death rate is 2.5 times that of Canada next door. You head the administration's coronavirus task force. Why is the U.S. death toll as a percentage of our population higher than that of almost every อั other ตราการ wealthy ตาย country? เนี่ยสูง And you ก have ว่าป 2 ระเทศ minutes to respond พัฒนา without หลาย ๆ ประเทศรวมถึง Susan, แคนาดา thank ด้วย you. แต่ว่า And I want to ไม thank ค์เพ the นซ์เนี่ย Commission ซึ่งเป็น and the หัวหน้า University ใน of การ Utah for ดูแลคณะทำงาน hosting เกี่ยว this กับโค event. วิดเนี่ยทำไมถึง And ปล่อยให้มัน Senator เกิด Harris, ขึ้น it's a privilege to be on the stage with you. Our nation has gone through a very challenging time this year. But I want the American people to know that from the very first day, President Donald Trump has put the health of America first. Before there were more than 5 cases in the เพน United ซ์บอกนะครับ States, ว่า all people who had ขอให้ returned from มั่นใจว่า China. ทรัมป์เนี่ยนะให้ความสำคัญกับสุขภาพของอเมริกันเป็นสิ่งแรก And that was he suspended all travel from China, the second largest economy in the world. Now, โดยอ้างว่ามีการ Joe Biden ห้ามคนจีนเข้ามา opposed that decision. He said it was xenophobic and hysterical. But I can tell you, having led the White House Coronavirus Task Force, that that decision alone by President Trump bought us invaluable time to stand up the greatest national mobilization since World War II. And I believe it saved hundreds of thousands of American lives. Because with that time, we were able to reinvent testing. More than 115 million tests have been done to date. We were able เพนซ์ก็ to see to the ดีเฟ delivery น of สิ่งที่กำมลาว่า billions ไป of นะครับว่าที่จริง supplies แล้ว so ก็ our มีการ doctors and เทส nurses ก็ had the เยอะ resources ทีเดียว to แล้วก็ support มี they การ needed. ตั้งคณะ And ทำ we งานขึ้นมา began ซึ่งสา really มารถช่ว before ย the ชาว month of ที่ชาวอเม February ริ was กัน out ได้ to นับ develop a แสนคน vaccine and to develop medicines and therapeutics that have been saving lives all along the way. And under President Trump's leadership, Operation Warp Speed, we believe will have literally tens of millions of doses of vaccine before the end of บอก this ว่าจาก year. การทำงานของทรัมป์ The ตอนนี้ก็ reality มี is การพั when ฒ you นา look at วั the คซีนอย่าง Biden รวด plan, เร็ว it ตอนนี้ก็ reads an มี awful วัค lot ซีนที่น่าจะออกมาใช้ like ได้ what เป็น President จำน Trump วน and I มา and ก our task force have been doing every step of the way. I mean, quite frankly, when I look at their plan that talks about advancing testing, creating new PPE, developing a vaccine, it looks a little bit like plagiarism, which is something Joe Biden knows a little bit about. And I think the American people know that this is a president who has put the Thank you, health Vice of America first, and the American people, I believe with my heart, can be Thank you, proud Vice of the President. sacrifices they have made that saved Thank you, countless Vice American President. lives. Senator Harris, would you Oh. like to respond? Absolutely. Whatever the vice president is claiming the administration has done, clearly it hasn't worked. When you're looking at over 210,000 dead ก bodies ำม in ลา our ก็บอกว่าไอ้สิ่ง country, ที่รัฐบาลบอกว่า American ทำไปมัน lives มัน that ไม่ have ได้ been ผลนะ lost, เพราะว่ามีคน families that เสีย are ชีวิตเย grieving อะมากต้อง that 200,000 กว่า loss. คน And you know, the vice president is the head of the task force ไมค์เพนซ์ and เนี่ยเป็นหัว knew หน้าคณะ on ทำงาน January 28th how serious this was. And then thanks to Bob Woodward, we learned that they knew about it. And then when that was แล้วก็ exposed, บอกว่ารู้มาก่อนหน้า the นี้ vice ตั้งนานแล้ว president จากห said, นังสือข when อง Bob asked, Woodward well, ที่เพิ่ง why ออก didn't มา y'all เนี่ยก็บ tell อกเหมือนกัน anybody? ว่ารู้มาก่อนนะ He said, because the president wanted people to remain calm. Well, let's แล้ว get ก็หนังสือ to เล่ม that. นั้นก็บอกว่าไม่ต้องการบอกให้ใคร Susan, รู้ and I want to ว่า add, บอกว่าอยากจะให้ Mr. Vice President, I'm speaking. ไม่ต้องการให้ประชาชนเนี่ยตื่นตระหนก Yeah, you can So have I 15 more wanna- seconds, and then we'll give the Vice President Thank a you. chance to So I respond. want to ask the American people, how calm were you when you were American. panicked about where you're going to get your next roll of toilet paper? How calm were you when your kids were sent home from school and you didn't know when they could go back? How calm Thank were you. you Thank when you, your Senator. children สังเกตไหมครับว่า couldn't คามาลา see แฮ their ร์ริสพยายามที่จะ parents สื่อสารกับประชาชน because คน you were afraid they could อเมริกัน kill them? บอกว่า Let's give Vice President Pence a chance to respond. Vice ทรัม President, ป์เนี่ยพ you ยายาม have ให้ 1 ประชา minute ช to น respond. There's อยู่ no ใน getting on ภาวะ by ที่ that สงบ for แต่ว่า every American family เราเจอ that's ปัญหา lost a loved one. นะขาดทิชชู่ And I want all of ขาด you to สิ่ง know หลาย that ๆสิ่ง you'll always be in our hearts and in our prayers. But when you say what the American people have done over these last 8 months hasn't worked, that's a great disservice to the sacrifices the American people have made. I'm referring The to you, reality, Madam President. if I may finish, Senator, the reality is Dr. Fauci said everything that he told the president in the Oval Office, the president told the American people. Now, President Trump, I will tell you, has boundless confidence in the American people, and he always spoke with confidence that we'd get through this together. But when you say it hasn't worked,
When Dr. Fauci and Dr. Birx and our medical experts came to us in the second week of March, they said if the president didn't take the unprecedented step of shutting down roughly half of the American economy, that we could lose 2.2 million Americans. But that's the reality. Thank you. They also Thank you, said Vice to us if President we did Pence. everything right, Susan, we could still lose more than 200,000 คือ Americans. เพนก็ยังคงมั่นใจนะครับว่ายังทำในสิ่งที่ถูกต้องเพราะว่าพอคุณหมอโฟชีมาบอกว่าถ้าไม่ดำเนินการอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคนอเมริกาจะเสียชีวิตมากกว่านี้แล้วก็เนี่ยพยายามว่าได้มีการทำไปแล้ว Thank you, Vice President. แต่เขาบอกว่า I'm สิ่ง going to ที่ได้ speak ทำ up on behalf of คือ what ไม่ the ได้ปิด American people have done. Vice ธุรกิจ President Pence, you were in การ the เมืองการ front ธุรกิจ row ซึ่งอันนั้น in มัน a จะทำให้ Rose Garden คน event อเมริกัน 11 days จำนวน ago, มาก what หลายล้าน seems ค to น have been เนี่ a ยจะต้อง super เจอ spreader กับปัญหา event for senior administration and congressional officials. No social distancing, few masks, and now a cluster of coronavirus cases among those who were there. How can you expect Americans to follow the administration's safety guidelines to protect themselves from COVID when you at the White House have not been doing so? มีการตั้งคำถามนะครับว่าการติดเชื้อยังเป็นคลัสเตอร์อยู่และแม้แต่การติดเชื้อยังเกิดขึ้นในไวท์เฮาส์จะบอกคุณอเมริกันยังไง Their families and their neighbors and people they don't even know first. President Trump and I have great confidence in the American people and their ability to take that information and put it into practice. In the height of the epidemic, when we were losing a heartbreaking number of 2,500 Americans a day, we surged resources to New Jersey and New York and New Orleans and Detroit. We told the American people what needed to be done, and the American people made the sacrifices. When the outbreak in the Sun Belt happened this summer, again, Americans stepped forward. But the reality is the work of the President of the United States goes on. A vacancy on the Supreme Court of the United States has come upon us, and the President introduced Judge Amy Coney Yes, Barrett. thank you. Thank you, Vice But President. at that, if I may say, that ไบ Rose เพนส์ไม่ได้ Garden ตอบ event, คำถามนะครับว่าจะทำ Been ยังไง great deal of มั่นใจว่าในคนอเมริกัน My wife Karen ก็ and น่า I จะ were ดูแล very honored to be ได้ there. Many ได้ of รับ the ข้อมู people ล who ไป were แล้ว at ก็ that นำไปป event, ฏิบัติ Susan, ได้แล้วก็ actually were แต่พูดว่า tested for ประธานาธิบดียังมี coronavirus. งานอีกตั้งหลาย And อ it ย่าง was an ที่ต้อง outdoor ท event, which ำเช่นในการที่ต้อง all ไป of our เลือก scientists regularly ผู้พิพากษา routinely ศาลสูงฮะดูหน้าคุณ The กมลา difference แฮร์ริส here ก็แบบ is President Trump and I trust the American people to make choices in the best interest of their บอกว่า health. ประธานาธิบดีก็คือเชื่อมั่นในตัวคนอเมริกันว่าจะ Consistently หาทาง talk เลือกให้ about ตัวเองได้ดีที่สุด mandates, not just สำหรับตัวเอง mandates with the นะครับได้ดีที่สุด coronavirus, but a government takeover of Thank healthcare, you. Thank the you, Vice Green New President Deal, all government control. We're about freedom and respecting the freedom of the American people. Let's talk about respecting the American people. You respect the American people when you tell them the truth. You respect the American people when you have the จะบอกให้ courage ให้ความเคารพ to ค be น a อเมริกัน leader ก็ต้องบอก speaking ว่าความจ of ริง those ต้องพูด things ควา that ม you จริงให้ may คนอเม not ริกัน want ได้รู้ people to hear, but they need to hear so เพ they ราะว่า can เพน protect ส์เนี่ยเหมือนกับ themselves. ว่าเนี่ยจะปล่อยให้ But คนอเมริกันเนี่ยมี administration อิสระเสรี stood ทำอะไร on ก็ได้ information ก็ได้ that if ตาม you had as a เรียกว่า parent, if you สิทธิ had พื้น as ฐาน a ของเขา worker knowing you didn't have enough money saved up, and now you're standing in a food line because of the ineptitude of an administration that was unwilling to speak the truth to the American people. So let's talk about caring about the American people. The American people have had to คือคามาลา sacrifice แฮร์ริส far พยายาม too ที่จะบอกว่า much ถ้าเกิด because คุณ of the incompetence ใส่ of ใจ this คนอเมริกันจริงๆ administration. เนี่ย It คุณ is ต้องพูด asking ความ too จริง much ออก of the มา people. Susan, we No, talked about Vice It is President asking Pence. too much of the people Look- that they would not be equipped with the information they need to help themselves to protect Susan, their parents President- and No, their I'm sorry. children. Kamala Harris, บอกว่า Senator คนอเมริ Harris, กัน I'm ไม่ได้ข้อมูล sorry. ที่มาก It's พ fine, อ I'm ใน No, การ no, ที่จะ you're ตัดสิน Senator ใจ Harris to me. For life to get back to normal, Dr. Anthony Fauci and other experts say that most of the people who can be vaccinated need to be vaccinated. But half of Americans now say they wouldn't take a vaccine if it was released now. เขาบอกทุกคน If the Trump คือจะมีวัคซีน administration กับทุก approves ค a นแต่ว่า vaccine ครึ่งห before or นึ่ง after ของ the คนอเมริกัน election, บอกว่าไม่อยากจะ should ฉีดวัคซีน Americans take it, and would you take it? If the public health professionals, if Dr. Fauci, if the doctors tell us that we should take it, I'll be the first in line to take it. คือถ้า Absolutely. เกิดคุณห But มอ if ฟอ Donald ซี่บอก Trump ว่า tells ถ้า us เกิดว่า that we should จะ take ต้อง it, ฉี I'm ด not taking ฉัน it. ก็ฉีดคือถามว่าคุณกำลัง Vice President จะ Pence, there have ฉี been ด a ไหม lot ถ้า of เกิดว่าต้องฉีดวัคซีน repercussions เนี่ย from this pandemic. เพราะว่า In ครึ่งห recent นึ่งของ days, คนอเม the ริกันไม่ต้อ president's งการฉีด diagnosis คือ of ยังไม่มั่นใจ COVID-19 นะค has รับ underscored the importance of the job that you hold and that you are seeking. That's our second topic tonight. It's the role of the vice president. อ่า One of you will คำถาม make ต่อไป history บท on บาทของ January รองประธานาธิ 20th. บ You ดี will be the vice president to the oldest president the United States has ever had. Donald Trump will be 74 years old on Inauguration Day.
Joe Biden will be 78 years แต่ old. พูดถึงว่า That เมื่อ already has เข้า raised สู่การรับตำแหน่งในปี concerns among some voters, 2021 เนี่ยนะครับ concerns that have been คุณจะเป็นรองประธานาธิบดี sharpened ของประธานาธิบดี by ที่มีอายุมากสุด President ว่าจะเป็น Trump's ตัว hospitalization ของทรัมป์เองหรือว่าไบเดน Vice President Pence, have you had a conversation or reached an agreement with President Trump about safeguards or procedures when it comes to the issue of presidential disability? And if not, do you think you should? บอกว่ารองประธานาธิบดี Susan ไมค์เพนซ์เคยคุยกับทรัมป์ไหม Well, Susan, เรื่องถ้าเกิดว่า thank ปฏิบัติ you. หน้าที่ Well, I ไม่ would ได้ like to แล้ว go ใครจะ back. มารับตำแหน่งต่อ I think we need to ต่อ move หน้าที่ on อย่าง Well, to the thank issue you, of but I would like to go Vice back presidency. because the reality is that we're going to have a vaccine, Senator, in record ทรัมป์ยังไม่ time. เพนซ์ยังไม่ยอมตอบนะฮะแต่ว่าขอกลับไป Less than a year. ไปคำถามเดิม We have 5 companies in phase 3 ไปพูดถึง clinical เรื่องวัคซีน trial, อีกฮะ and we're right 5 บ now ริษัทใน producing การที่พั tens ฒ of นาวัคซีน millions อยู่ of doses. So the fact that you continue to undermine public confidence in a vaccine, if the vaccine emerges during the Trump administration, I think is unconscionable. And Senator, I just ask you, stop playing politics with people's lives. The เรื่องการ reality เมืองกับชีวิต is คน that we บอก will ว่า have สิ่ง a ที่ไม่ดีเลย vaccine, we ที่ believe, คุณมาแสดง before the ความ end of ไม่ this มั่น year. ใจในวัค And ซี it น will have ให้ประชาชน the ไปบั่น capacity ท to อน save ความมั่นใจของประชาชนใน countless วัคซีน American lives, and your continuous undermining of confidence in a vaccine is it's just unacceptable. And let me ที่ also รับไม่ say, ได้ you know, the reality is when you talk about failure in this administration, we actually do know what failure looks like in a pandemic. It was 2009. The swine flu arrived in the United States. Thankfully, it ended up not being as lethal as the coronavirus. But before the คือ end เพน of ส์ the ก็ยัง year, บอกว่า when ความ Joe ล้มเหลว Biden เนี่ was ย vice มัน president คือ of อะ the ไร United States, ก็ย้อนกลับไปว่าในปี not 7.5 million 2009 people ใน contracted swine flu. 2009 จริงๆแล้วก็คือภายใต้โอบามาถูกป่ะ ในยุคนั้นเนี่ยมันมีการระบาดของ swine flu หรือว่า If the ไข้ swine หวัด flu หมู had been as lethal as the H1N1 coronavirus in จริงๆแล้วก็คือไข้หวัดสาย 2009, พัน when ธุ์ใหม่ Joe Biden was 2009 vice president, we would have lost 2 million American lives. His own chief of staff, Ron Klain, would say last year that it was pure luck that they did, quote, everything possible wrong. And we learned from that. They left the strategic เพน national ซ์จะบอก stockpile ว่าที่จริง empty. แล้วเนี่ยรัฐบาลส They มัยเด left โมแครตเองเนี่ยก็ไม่ได้ empty รับ and มือ hollow กับ plan, but การระบาด we ของ still ไข้ห learned วัด from สายพัน it. ธุ์ใหม่ And เนี่ย I ดี think นะ the หรือว่า American people โชคดีเท่านั้นเองที่ผ่านไปได้โดยที่ ไม่มีผู้เสียชีวิตเยอะหรืออะไรประมาณแบบ Senator, นี้นะฮะ please Thank you, Vice stop President. ก็เลยเรียนรู้แบบนั้นมาแล้วเรามาใช้ President Harris, let me ask you the same question that I asked Sure. Vice President Pence, which is, have you had a conversation or reached an agreement with Vice President จ Biden ากคำถามเดินนะครับว่าได้มีการคุยกับไบเดนไหม when it comes ถึ to ง the การ issue ว่าต้องส่ง of ต่อ presidential ถ้า disability? ประธานา And ธิ if บดี not, ไม่ and if สา you มารถ win ป the ฏิบัติหน้า election ที่ next ได้ month, do you เหมือน think กับ you นาง should? งามกับ You have 2 รอง minutes. อันดับหนึ่งอะเนอะ So let me tell you, first of all, the day I got the call from Joe Biden, it was actually a Zoom call, asking me to serve with him on this ticket was probably one of the most memorable days of my life. I thought about my mother, who came to the United States at the age of 19, gave birth to me at the age of 25 at Kaiser Hospital in Oakland, California. And the thought that I'd be sitting here right now, I know would make her proud. She must be looking พูด down ถึง on me. แม่นะครับขอบคุณแม่ You know, ที่เป็นคน Joe อินเดีย and I were raised in a very similar way. We were raised with values that are about hard work, เขาบ about อกว่าโจไบเดนกับเธอเนี่ย value ถูก and เลี้ the ยงมา dignity of public โดยให้ service คุณค่าเกี่ยวกับเรื่อ and งของการ about the ทำงานหนัก importance of fighting for the dignity of all people. And I think Joe asked me to serve with สู้ him เพื่อศัก because, ดิ์ศรีของคนอื่น you know, I have a career that included being elected the first woman district attorney in San Francisco, where I created models of เธอก็พูด innovation ว่าเนี่ย for เธอประสบความสำ law เร็จยังไง enforcement เป็ in น terms of DA reforming the criminal อัย justice การ system. I เข was ตคนแรกของซานฟรานซิสโก elected ที่เป็นผู้หญิงยังไงบ้าง woman of color and black woman to be elected Attorney General of the state of California, where I ran the second largest Department of Justice in the ผู้หญิง United ผิว States, สีที่ได้รับเลือก second เข้าไป only to the เป็น United ส States มาชิก Department ส of ภาของ Justice. แคลิฟอร์เนียใช่ไหมฮะ And there I took on everything from transnational criminal organizations to the big banks that were taking advantage of homeowners to for-profit colleges that were ก็ taking พูดถึง advantage สิ่ง of ที่เธอ veterans. ได้ And ทำ then, of เพื่อ course, ที่ now จะ I serve in the United States นำมาซึ่ง Senate ความ as ยุติ only ธรรม the ไม่ว่าจะ second เป็น black woman การ ever ที่ elected ธนาคาร to ข the นาด United ใหญ่ States ไป Senate. I serve on เรียก the ว่า Senate ยึด Intelligence บ้านจาก Committee คน where ตัว I've เล็ก been ตัว in น้อยในสังคม regular ต่างๆเหล่า receipt นี้ of classified information about threats to our nation and hotspots around the world. I've traveled the world. I've met with our soldiers in war zones. And I think Joe has asked me to serve with him because he knows that we share a purpose which is about lifting up the American people,
And after the 4 years that we have seen of Donald Trump unifying our country around our common values and principles. Thank you, Senator Harris. You know, neither คือไม่ได้ President ตอบ Trump ต nor Vice รงๆ President นะว่า Biden has มีการ released a sort of ส่งตำแหน่งยังไงแต่เหมือนกับว่า detailed ทำงานหนักด้วยกัน information ทุกคน that had become the modern แชร์ norm same until the value คือว่า 2016 มีวิธีคิดในการ And ทำงาน in เหมือน recent กัน days, President Trump's doctors have given misleading answers or refused to answer basic questions about his health. And my question to each of you in turn is this information voters deserve to know? Vice President Pence, would you like to go first? Well, เขาบอกว่าอาการของ Susan, ทรัม thank ป์ you. เนี่ยหมายถึงว่าหมอยังไม่ได้พูดออกมาอย่างชัดเจนว่าเป็นยังไง แต่เขาบอกว่าคนอเมริกันเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะรู้อาการที่แท้จริงของประธานาธิบดีไหมสรุปแล้วว่ามันเป็นยังไง How moved we've all been by the outpouring of prayers and concern for the president. And I do believe it's emblematic of the prayers and the concern that have ushered forth for every American impacted by the coronavirus. But the care the president received at Walter Reed Hospital, the White House doctors, was exceptional. And the transparency that they practiced all along the way will continue. The American people have a right to know about the health and well-being of their president, and we'll continue to do that. But I'm just คนอเม extremely ริกันมีสิท grateful ธิ์ที่จะรู้ and อา was การของประธานาธิบ more ดี than นะครับ more แล้ว than ก็ a little บอกว่า moved การทำงานของหมอ by the broad ใน and ทำเนียบขาวนี่ bipartisan มีความโป support. ร่ง And ใสแล้วก็ Senator, I want to ทุกคน thank you ก็ค and งจะ Joe แบบ Biden ภาว for นา your ให้ประธานาธิบดี expressions เนี่ย of genuine มีสุขภาพ concern. ที่ดีขึ้น And I also want to congratulate you, as I did on that phone call, on the historic nature of your nomination. I never เป็น expected บอกว่า to อยาก be จะขอ on this stage 4 years แสดงความ ago, ยิน so ดีเหมือนกั I น know ที่ the เคยโทร feeling. ศัพท์ไปแสดงความยินดีด้วยตัวเอง But กับการที่ the กำมลา reality แฮร์ริส is ได้ถูกเสนอชื่อ we've ขึ้ got น an มาชิงตำแหน่ง election รองประธานาธิบดีนะฮะ before the American people in the midst of this challenging year. And the stakes have never been higher, but I Thank you, think the thank you, choice Vice has never President been Pence. clearer. I want to give Senator Harris a ตอบไม่ chance ตรงคำถามอีกแล้วนะครับเนี่ย the same question I asked, which is, do voters have a right to know more detailed health information about presidential candidates and especially about presidents, especially when they're คำถาม facing ยัง some เหมือน kind เดิ of ม challenge? นะครับมีสิทธิ์ที่ควรจะ Absolutely, รู้ and that's why Joe Biden has been so incredibly transparent, and certainly by contrast, the president has not, both in terms of health records, but also let's look at taxes. We now know because of great กำมลาแฮร์ริสก็พูดว่า investigative นอกจากเรื่องสุข journalism ภาพแล้วโจ that ไบเดน Donald ก็โปร่ง Trump ใสใน paid เรื่องของภาษีด้วยนะ $750 in taxes. บอกให้ประชาชน When ทุ I กคน first รู้ heard เรื่อง about เรื่ it, องภาษี I เรื่องเงิน literally รายได้ said, "You mean $750,000?" And it was like, "No, $750." We now know Donald Trump owes and is in debt for $400 million. And just so everyone is clear, when we say in debt, it means you owe money to somebody. And it'd คือ be really คำว่าแฮร์ริ good ส to กำลังบอก know นะครับ who ว่า the president ความ of โปร่ the งใส United เหรอ States, the ตอนนี้เนี่ย commander เรา in รู้ chief, ว่า owes สิ่ง money ที่ to because the ทรัม American ป์ people have a right ติด to หนี้ know ภาษี what อยู่ is ก็คือถึง influencing 400 กว่าล้านดอลลาร์สหรัฐ decisions. And is he making those decisions on the best interest of the American people, of you, or self-interest? So, Susan, I'm glad you asked about transparency because it has to be across the board. Joe has been incredibly transparent over many, many years. The one thing พูด we ถึงค all วามโป know ร่งใส about บอกให้ Joe, คุณจะต้องโปร่ง he ใสคุณต้อง puts โป it ร่ง all ใส out ในทุ there. กด้าน He ก็กำมลาแฮร์ริ is สก็พยายามบอกว่า honest, โจไบ he เดน is เนี่ยบอกว่า forthright. โปร่งใสในทุกๆด้าน But มาตลอด Donald Trump, on the other hand, Susan. has been Thank- about covering up everything. Thank you, Senator Harris. I want to give you a chance to แล้วบอก respond. โดนัลด์ Vice ทรัมป์พยายามที่จะ Well, ปิด look, บังหลา I ยๆ respect อย่า the ง fact that Joe Biden spent 47 years in public life. I respect your public service as well. เพนซ์ก็บอก The ว่า American ผมต้องให้ people ความเคารพกับการ have ทำงานของโจไบเดน He's a ที่มี businessman. 40 กว่าปี ทั้ง He's a กัมม job ลาแฮร์ริส creator. ด้วยนะฮะใน He's ฐานะที่ paid เป็นนักการเมือง tens of ประเทศชาติ millions of dollars in taxes, payroll taxes, property taxes. He's created tens of thousands of American jobs. And the president said those public reports are not accurate. And the president's also released literally stacks of financial disclosures the American people can review just as the law allows. But the distinction แต่ว่า here เพนซ์ก็ยังคงย้ำนะครับว่าทรัมป์เนี่ยก็ได้เปิดเผยเอกสารทุกอย่างเท่าที่กฎหมายอนุญาตเนี่ยให้ประชาชนได้ตรวจสอบแล้ว Thank you, and Vice turned President. this economy around by cutting taxes, rolling back regulation, Thank you, unleashing Vice American President. energy, fighting for free and fair trade, and all of that's Thank on you, the Vice line President. if Joe Biden โจมตี and นโยบาย Kamala Harris. You know, that's a good การที่ segue จะ into our third Great topic, segue. which ตัดภาษี is about the economy. This has been another aspect of life for Americans that's been so affected by this coronavirus. We have a jobs crisis brewing. On Friday, we learned that the unemployment rate had declined to 7.9% in September, but the job growth had stalled, and that was before the latest round of layoffs and furloughs in the airline industry at Disney and elsewhere.
Hundreds of thousands of discouraged workers have stopped looking for work. Nearly 11 million jobs that existed at the beginning of the year haven't been replaced. คำถามต่อไปเรื่องของการจ้างงาน คือตัวเลขที่ออกมาเมื่อวันศุกร์มันว่าการว่างงานลดลง แต่ว่าตัวเลขนั้นเป็นตัวเลขเก่าเพราะว่ายังไม่ได้รวมถึงการเลย์ออฟครั้งใหญ่ในอุตสาหกรรมการบินการลดคนในดิสนีย์ต่างๆเหล่านี้เนี่ย on wealthy individuals and corporations. Some economists warn that could curb entrepreneurial ventures that fuel growth and create jobs. Would raising taxes put the recovery at risk? And you have 2 minutes to answer uninterrupted. คำถามไปที่กัมลาแฮร์ริสนะครับว่านโยบายของเดโมแครตที่ขึ้นภาษีเนี่ยการขึ้นภาษีมันจะไปกระทบกับการฟื้นตัวของเศรษฐกิจหรือไม่ Joe Biden believes you measure the health and the strength of America's economy based on the health and the strength of the American worker and the American family. On the other hand, you have Donald Trump, who measures the strength of the economy based on how rich people are doing, which is why he passed a tax bill benefiting the top 1% and the biggest corporations of America, leading to a $2 trillion deficit that the American people are going to have to pay for. กับคนที่ทำงานแต่ทรัมป์ไม่ให้ความสำคัญกับ will repeal พว that กคน tax รวย bill. He'll ไปล get ดภา rid of ษี it. ให้กับคน And what he'll do with the กลุ่ม money is เศรษฐกิจ invest it in the คน American รวยที่มีแค่ people. 1% ของ And สห through รัฐ a เนี่ย plan that is about investing in infrastructure, something that Donald Trump said he would do. I remember hearing about some infrastructure week. I don't think it ever happened. But Joe Biden will do that. He'll invest in infrastructure. It's about upgrading our roads and bridges, but also investing in clean energy and renewable energy. ลงทุนใน Joe is พลัง going งา to นสะอาด invest ใน that สาธารณ money ูปโภ in ค what ขั้น we พื้น need to ฐาน do นี่คือ around แผนของโจไบเดน innovation. There was a time when our country believed in science and invested in research and development so that we were an innovation leader on the globe. จะลงทุน Joe ในเรื่อง Biden ของ will วิท use ยา that ศาสต money ร์ to เรื่อง invest ของ in innovation education. ต่างๆนะฮะ So ที่ for อเมริกาเคย example, ทำมา for ก่อน folks who want to go to a 2-year community college, it will be free. If you come from a family that makes less than $125,000, แล้วกัมลาแฮร์ริสก็พูดถึงว่าถ้าคุณต้องการไปเรียนวิทยาลัยเป็นคอลเลจนะครับเงินเดือนไม่สูงมากนักหรือว่ามีรายได้ต่ำมีนโยบายของไบเดนที่จะทำให้คนเหล่านี้ได้เข้าถึงการศึกษาและมีการบอกว่านโยบายของทรัมป์เนี่ยไม่ได้มีการลงทุนในการสร้างบุคลากรให้กับประเทศนี้เลยมีแต่ไปช่วยเหลือให้ธุรกิจขนาดใหญ่เนี่ยไปลงทุนในต่างประเทศทำให้ภาษีไม่กลับมาในอเมริกาอีก But the latest economic report suggests that's not happening. Should Americans be braced for an economic comeback that is going to take not months but a year or more? You have 2 minutes to answer uninterrupted. บอกว่าจะ When ฟื้น President ขึ้น Trump มา and ได้ I เมื่อไห took ร่ office, ใช้เวลานานไหม America had gone through the slowest economic ในการฟื้น recovery ตัว since เศรษฐ the กิจ Great Depression. It's when Joe Biden was vice president they tried to tax and spend and regulate and bail our way back to a growing economy. President Trump cut taxes across the board. Despite what Senator Harris says, the average American family of four had $2,000 in savings in taxes. And with the rise in wages that occurred, most predominantly for blue-collar, hard-working Americans, the average household income for a family of four increased by $4,000 following President Trump's tax cuts. But America, you just heard Senator Harris tell you, on day one, Joe Biden's going to raise your taxes. It's really มีการโจม remarkable ตี to ว่า think ถ้าเกิดโจไบเดนมาเนี่ยก็คือ right จะขึ้นภาษี after เขาบอกว่าใน the สมัย time ทรัมป์เนี่ย we're การลด going ภาษี through a ก็เลยทำให้ pandemic that lost คน 22 million ทำงานเนี่ย jobs. มี We've already รายได้ added มากขึ้น back เพราะไม่ต้องเสียภาษี 11.6 มากเท่าเดิ million ม jobs because we had a president who cut taxes, rolled back regulation, unleashed American energy, fought for free and fair trade, and secured $4 trillion from the Congress. คือเพนส์พยายามที่จะปกป้องทรัมป์นะครับว่านี่ไหมรัฐบาลของเขาได้มีการลดภาษีลงมาไม่ต้องไปยุ่งกับนโยบายการพลังงานที่มันกระทบต่อค่าครองชีพของประชาชนแต่ว่าเนี่ยสิ่งที่โจไบเดนจะทำเนี่ยมันทำให้ประชาชนอเมริกันต้องมีการจ่ายตังค์เพิ่มมากขึ้น One of the original co-sponsors of in the United States Senate. They want to abolish fossil fuels and ban fracking, which would cost hundreds of thousands of เนี่ยบอกว่า American โจไบเดน jobs มีน all โยบาย across the ที่จะแบบ heartland. ว่ายก And เลิก Joe Biden พลัง wants งาน to ฟ go อส back ซิล to ซึ่งมันจะไปก economic ระทบ surrender to China. กับ But when we took office, ค่าใช้ half จ่าย of ของ our ประชาชน international เนี่ย trade นะ deficit was with China alone. แต่อย่าลืมนะครับว่าตอนนี้ Joe ทั่วโลก Biden ก็ไปพลังงาน wants to สะอาดกัน repeal หมดแล้ว all นะ the เนี่ย tariffs that President Trump put into effect to fight for American jobs and American workers. Joe Biden says democracy's on the ballot. Make no mistake about it, Susan. The American economy, the American comeback is on the ballot.
with 4 more years of growth Thank you. and opportunity, Thank you. 4 more years บ of อกว่า President Donald Trump. เศรษฐกิจของสหรัฐขึ้นอยู่กับการลงคะแนนนี้เลยนะครับถ้าเกิดตัดสินใจลงไปก็เศรษฐกิจอีก4 ปีก็จะดีถ้าเกิด Well, เลื I อก mean, ทรัมป์ that we saw enough of it in last week's debate, but I think this is supposed to be a debate based on fact and truth. And the truth and the fact is, Joe Biden has been very clear. He will not raise taxes on anybody who makes less than $400,000 He said he's a going to year. repeal the Trump tax cut. ก็บอกว่าที่จริงแล้วการดีเบตมันควรจะต้องบนพื้นฐานของความจริง ของความเป็นจริง ความจริงก็คือ นะ โจไบเดนเนี่ยก็คือไม่ได้ต้องการที่จะขึ้นภาษี Repeal the Trump tax cut. แล้วก็ ไม่ขึ้นภาษีสำหรับคนที่มีรายได้ต่ำกว่า$400,000ต่อปี ใช่ $2,000. พอเพนส์ก็มาแทรกกำมะลาในส่วนว่าขอฉันพูดได้ไหม That ท่าน is รองประธานาธิบดี absolutely not true. That Is he tax only bill, cutting? Is he only going to repeal part of the Trump tax cuts? if you don't mind letting me finish, we can then have a conversation. ขอให้ฉันพูดจบหน่อยได้ไหมคะ Joe Biden will not raise taxes on anyone who makes less than $400,000 a year. He has been very clear about that. Joe ย้ Biden will not end ำถ้ารายได้ fracking. ต่ำก He ว่า has been very $400,000 clear ต่อ about ปีไม่ that. ต้องเสียภาษี Joe ไม่ Biden ขึ้นภาษี ไม่ขึ้นภาษี is the one who, during the Great Recession, was responsible for the Recovery Act that brought America back. And now the Trump-Pence administration wants to take credit when they rode the coattails of Joe Biden's success for the economy that they had at the beginning of their term. Of course, now the economy is a complete disaster. But Joe Biden, on the one hand, did that. On the other hand, you have Donald Trump, who has reigned over a recession that is being compared to the Great Depression. On the one hand, you have Joe Biden, who was responsible with President Barack Obama for the Affordable Care Act, which brought health care to over 20 million Americans and protected people with pre-existing conditions. And what it also did is it saved those families who otherwise were going bankrupt because of hospital bills they could not afford. On the other hand, you have Donald Trump who's in court right now รัฐ trying บาล to ของ get ทรัมป์ rid เนี่ย of มาเทคเครดิตกับ trying สิ่ง to ที่ get รั rid ฐบาล of ของ the โจไบเดน Affordable กับโอ Care บามา Act, เนี่ยได้ which ทำไว้ใน means เรื่องของ that เศรษฐกิ you จ will นะครับ lose แล้วนอกนั้น protections โจ if ไบ you เดน have ก็มีนโยบาย pre-existing ประกัน conditions. สุ And ข I ภาพ think this is very ที่ทำกับ important โอ to บามา Yes, ทำให้ and it's but we need to give important หลาย Vice ๆคนอเมริกัน I'd just จำนวน like มาก he เนี่ย interrupted ไม่ต้องไปจ่าย me, and I'd like to เงิน just please. ค่ารักษาพยาบาลเยอะขนาดนั้นไม่งั้นอาจจะ If ล้ you มละ have ลาย a ได้ pre-existing เพราะว่าด้วย condition, นโยบายประกันสุ heart ขภาพ disease, ของทรัมป์กับ diabetes, ไบเด breast นที่ cancer, ทำมา they're coming for you. If you love someone who has a pre-existing Nonsense. condition, Thank you. Thank they're you, Senator coming for Harris. you. If you are Nonsense. under the age of 26 on your parents' coverage, they're coming for you. Senator Harris, thank you. You're Let me welcome. give you a chance to respond. Well, I hope we have a chance to talk about health care because Obamacare was a disaster. The American ก็ people บอกเลยครับโอบา remember มา that. แคร์ คือ ที่ พ เป็น ยายาม หา บอก ยนะ President Trump and I have a plan to improve health care and to protect pre-existing conditions for every American. คือมันจะมีเรื่องของ pre-existing condition คือว่าอาการที่มีก่อนหน้าก่อนที่จะเข้าสู่ระบบประกันเนี่ยนะครับซึ่งกำลังหาได้บอกว่าถ้าคุณมีอาการอะไรล่ะโรคหัวใจมีเบาหวานมี breast cancer มีอาการก่อนหน้าถ้าเป็นแผนของ Pence เนี่ยมันอาจจะไม่ cover ก็ได้ that we will abolish fossil fuels. They have a $2 trillion version of the Green New Deal, Susan, that your newspaper, USA Today, said really wasn't that very different from the original Green New Deal. More taxes, more regulation, banning fracking, abolishing fossil fuel, crushing American energy, and economic surrender to China is a ก็ prescription อย่าบอก for ว่านโยบายของ economic ไบเดนเนี่ย decline. เพิ่ม President แท็ก Trump เพิ่ม and I ภา will ษี keep America มีการเพิ่ม growing. กฎ The เกณฑ์ V-shaped ต่าง recovery that's ๆยกเลิ underway กนโย right บาย now พ will ลังงาน continue ฟอส with ซิล 4 ซึ่งมัน more ส่ง years ผ of ลไม่ดี President กับ Donald Trump. เศรษฐกิจอ Thank เมริ you กา very, ทั้งหม very ด much, เลย Vice President Pence. Once again, you've provided the คือเพนซ์บอกว่าถ้าเกิด purpose คนอเมริกันต้องยกเลิกการใช้พลังงานฟอสซิล And นะครับ Vice เท่ากับ President ว่า Pence, I'd like to คนอเมริกัน pose this question จะต้องตกเป็นทาสของจีน This year, we've seen record-setting hurricanes in the South. Another one, มาดู Hurricane เรื่อง Delta, อา is กาศ now บ้างดีกว่า threatening the Gulf. And we have seen record-setting wildfires in the West. Do you believe, as the scientific community has concluded, that man-made climate change has made wildfires bigger, hotter, บอกว่าคุณ and เชื่อไหม more กับ deadly, ไฟป่า and have ที่ made เกิดขึ้น hurricanes เนี่ยมันเกิด wetter, ขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงสภาพ slower, อากาศที่เกิดจาก and น้ำ more มือของมนุษย์ damaging? You have 2 minutes uninterrupted. เราฟังดู Thank ค you, รับ Susan. Well, first, I'm very proud of our record on the environment and on conservation. เพนซ์บอกว่ามั่นใจเกี่ยวกับเรียกว่าผลงานที่ Our เกี่ยวข้อง air กับ and สิ่งแว land ดล้อม are ของรัฐ cleaner บาล than ของเขา any time ever recorded. And our water is among the cleanest in the world. โอ้โห And just a little น้ำ while สะอาด ago, the มาก President signed the Outdoors Act. It's the largest investment in our public lands and public parks in 100 years. So President Trump has made a commitment to conservation and to the environment.
Now, with ว่า regard ทรั to มป์เนี่ย climate นะครับ change, ให้ความมั่นสัญญา climate ใน is การที่จะ changing. รักษา The สิ่ง issue แวดล้อม is, what's the cause and what do we do about it? President Trump has made it clear that we're going to continue to listen to the science. Now, Joe Biden and Kamala Harris would put us back in the Paris Climate Accord. They'd impose the Green New Deal, which would และ crush บอกว่าเนี่ย Kamala American Harris energy, กับ would โจไบเดนเนี่ย increase จะ the ทำให้ energy costs of ประเทศ American สหรัฐอเมริกา families ต้อง and กลับไป homes อยู่ในสน literally ธิ would สัญญา crush ปารีส American ซึ่ง jobs. มันจะทำให้ President Trump and I believe that เกิดการ the progress ทำลาย that we การ have จ้างงาน made ของคนอเมริ in กัน a cleaner environment has been happening precisely because we have a strong free market economy. You know, what's remarkable is the United States has reduced CO2 more than the countries that are still in the Paris Climate Accord, but we've done it through เขา innovation. ย้ำนะครับว่าสหรัฐอเมริกาสามารถที่จะลดคาร์บอนไดออกไซด์ได้มากกว่าประเทศ Which, ที่อยู่ใน Senator, ส the นธิสัญ American ญาปา people รีสซะ can อีก go look at the record. I know Joe Biden says otherwise now, as you do, but the both of you repeatedly committed to abolishing fossil fuel and banning fracking. And so by creating the kind of American innovation, we're actually steering toward a stronger and better environment. With regard to wildfires, President Trump and I believe that forest management has to be front and center, and even Governor Gavin Newsom from your state has agreed we've got to work ก็ on บอกว่า forest เนี่ย management. ตัวเขากับ And with ทรัมป์เนี่ย regard นะ to บอกว่าเรื่องของ hurricanes, ไฟป่า ต้องมีการบริหาร National จัดการป่า Oceanic Administration tells us that actually, as Thank difficult you. as they are, Thank you, Vice President. there are no more hurricanes today than Thank there you. were 100 years ago. Thank you. But many of the climate alarmists President Pence, use I'm sorry, your time hurricanes is up. and wildfires to try and Thank sell you, their Vice bill of President goods of a Pence. Green New Deal. And President Trump and I are going to always put Thank you, American Vice jobs and President American Pence. workers first. Senator Harris, as the Vice President mentioned, you ก็ตอบไม่ค่อยตรง co-sponsored the คำถาม Green อะ New นะ Deal in Congress. But Vice President Biden said in last week's debate that he does not support the Green New Deal. But if you look at the Biden-Harris campaign website, it describes the Green New Deal as a crucial framework. What exactly would be the stance of a Biden-Harris administration toward the Green New Deal? You have 2 minutes uninterrupted. Sure. So first of all, I will repeat, and the American people know, that Joe Biden will not ban fracking. That is a fact. That is a fact. I will repeat that Joe Biden has been very clear that he thinks about growing jobs, which is why he will not increase taxes for anyone who makes less than $400,000 a year. Joe Biden's economic plan, Moody's, which is a reputable Wall Street firm, has said will create 7 million more jobs than Donald Trump's. And part of those jobs that will be created by Joe Biden are going to be about clean energy and renewable energy. Because you see, Joe understands that the west coast of our country is burning, including my home state of California. Joe sees what is happening on the Gulf states, which are being battered by storms. Joe has seen and talked with คือตอน the นั้น farmers กัม in ลาแฮร์ริสก็ Iowa, ย้ำนะครับว่า whose จะไม่มีการ entire ขึ้นภา crops ษี have been สำ destroyed หรับคน because of ที่มีราย floods. ได้ต่ำกว่า And so 400,000 Joe เหรียญ believes สหรัฐ again ต่อ in ปี science. แล้วก็ I'll tell you something, จะ Susan. I served when I สนับ first ส had นุน to นโยบาย present on the การใช้ committee พลังงานหมุนเวียน the อย่างแน่ environment. น You อ know, น this นะครับ administration เพราะว่ามันจะสามารถจ้าง took งานได้ the มากขึ้น word ตาม science การ off the วิเคราะห์ของ website สถาบันการเงิน and then ที่มี took ชื่อ the เสียง phrase climate change off the website. We have seen a pattern with this administration, which is they don't believe in science. And แล้วก็ Joe's บอกว่า plan ทาง is รัฐบาล about ข saying อง we're ทรั going มป์ to เนี่ย deal ไม่เค with ย it, but เชื่อ we're เกี่ย also วกับ going เรื่ to องของ create การเปลี่ยน jobs. แปลงสภาพอากาศแต่ว่า Donald เราเห็น Trump, สิ่ง when ที่เกิด asked ขึ้น about the ไม่ wildfires ว่าจะ in เป็นไฟป่า California and ใน the รัฐแคลิฟอร์ question เนีย was, ซึ่ง you เป็ know, น the บ้านของ science เธ is อ telling เนี่ย us, นะครับ you know ที่ what เกิด Donald ขึ้น Trump หรือว่า said? เฮอริเคน Science ห doesn't ลายๆลูก know. ที่เกิดขึ้นนะฮะในสหรัฐอ So เมริกา let's talk about who is prepared to lead our country over the ก็เลย course ถาม of the ว่า next ดูซิ 4 ว่าใครจะ years เป็นคน on what ที่ is an existential นำประเทศเราต่อไป threat to us as human beings. Joe is about saying we're going to invest that in renewable energy. It's going to be about the creation of millions of jobs. We will achieve net zero emissions by 2050, carbon neutral by 2035. Joe has a plan. This has been a lot of talk from the เห็นไหม Trump ครับคือ administration. คามาลาแฮร์ริส Really บอกว่า has been to โจไบเดน go มีแผน backwards อย่างเช่น and ว่า forward. จะ We ล will ด also ไอ้การ re-enter ปล่อย the ก๊าซเรือนกระจกให้ได้เป็นศูนย์ agreement ภายใน with ปี Biden. 2050 Senator Harris just said that climate change is an existential threat. Vice President Pence, do you believe that climate change poses an existential threat? เชื่อไหมก็ไอ้ As กา I รเปลี่ยน said, แปลงสภาพ Susan, อากาศมัน the climate is เป็นภัยคุ changing. กคาม We'll follow the science. But once again, Senator Harris is denying the fact that they're going to raise taxes.
on every American. Joe Biden said twice กลับ in ไป the เรื่องภาษี debate อีก last week บอกว่า that on day คุณ one, แฮร์ริส he was พยายามที่ going จะ to ปฏิเสธ repeal เรื่องการไม่ขึ้นภาษี Those tax cuts delivered $2,000 in tax relief to the average family of four across America. And with regard to banning fracking, I ซึ่ง just recommend people เพนก็พยายามนะครับว่าเนี่ยทรัมป์เนี่ยพยายามที่จะลดภาษีให้แล้วนะครอบครัวที่มีคน4 คนเนี่ยทั่วอเมริกาได้รับสิทธิประโยชน์นี้ไป And while Joe Biden denied the Green New Deal, Susan, thank you for pointing out the Green New Deal is on their campaign website. And as USA Today said, it's essentially the same plan as you co-sponsored with AOC when she submitted it in the Senate. And you just heard the senator say that she's going to resubmit America to the Paris Climate Accord. Look, the American people have always cherished our environment. We'll continue to cherish it. We've made great progress reducing CO2 emissions through American innovation and the development of natural gas through fracking. We don't need a massive $2 trillion Green New Deal that would impose all new ไม่ต้อง mandates การ on American businesses ข้อตกล and ง American พลังงานใหม่ families. สี Joe เขียว Biden อะไร wants ที่ us นะ to ที่มันจะ retrofit 4 ทำให้ต้อง million เสีย Thank you, Vice President. งบประมาณ business เสีย buildings. It งบ makes เสีย no เงิน sense. ไป It ไม่รู้ will กี่ล้าน cost ล้าน jobs. บาทเนี่ยนะ President ฮะ Trump Thank is you, going to Vice put President. America เขาบอกว่าที่ first. จริง He's แล้ว going ด้วย to put jobs innovation first. เทคโนโล He's ยี going ที่ to มี take เนี่ยที่จริง care แล้ว of สห our รัฐก็ environment and follow มี the ความ science. ก้าวหน้ามากใน Thank you, เรื่องของ on the สิ่งแว issue ด of ล้อม jobs, ในการควบ let's คุม talk about that. The vice president earlier referred to, as part of what he thinks is an accomplishment, the president's trade war with China. You lost that trade war. You lost it. What ended up happening? คือคามาลาแฮร์ริสก็บอกว่าเนี่ยการสู้สงครามการค้า America ทรั lost มป์พ่ายแพ้กับ 300,000 จีนไปแล้วนะครับ manufacturing jobs. Farmers have experienced bankruptcy because of แล้วก็ it. ปัจจุ We บัน are in นี้ a เนี่ย manufacturing ชาวนาของ recession อเมริกัน because of ล้ม it. ละลาย And when we look at where this administration has been, there are estimates that by the end of the term of this administration, they will have lost more jobs than almost any other presidential และคาดว่า administration. เมื่อ And the สิ้นสุด American สมัย people ประ know ธานาธิ what บ I'm ดีของ talking ทรัมป์ about. จะ You know. เห็นการ I สูญ think เสีย about 20-year-olds. งานมากที่สุด We have a นับตั้งแต่มี 20-year-old, ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเป็นต้นมา who are coming out of high school and college right now, and you're wondering, is there going to be a job there for me? We're looking at people who are trying to figure out how they're going to pay rent by the end of the month. Almost half of American renters are worried about whether they're going to be able to pay rent ตอนนี้เนี่ย by คน the อเมริ end กัน of กำลั the งเป็น month. ห่วงว่า This is where the economy is in แต่ละ America เดือน right จะมี now, ค่า and it จ่าย is because จ่ายเงิน of ค่า the เช่าบ้านไหม catastrophe เด็ก and ม the หาวิทยาลัยที่กำลัง failure จะ of จบเนี่ย leadership ก็ of this กังวลว่าจบ administration. มาแล้วจะมี Thank งาน you, ทำไหม Senator Harris. Vice President Pence, let me give you just 15 seconds to respond because then I want to move on. Well, I'd love to ให้เวลา respond. 15 วินาทีตอบ Lost the trade war with China. Joe Biden never fought it. Joe Biden has been a พูดได้ไง cheerleader ว่า for สหรัฐ communist แพ้ในเมื่อ China โจไบเดนไม่เค over ย the สู้ last several decades. And again, Senator Harris, you're entitled to your opinion. You're not entitled to your own facts. When Joe Biden was vice president, we lost 200,000 manufacturing jobs. And President Obama said they were never coming back. He said we needed a magic wand to bring them back. In our first 3 years after we cut Thank taxes, you, Vice rolled back President. regulation, unleashed American เพ energy, นก็พยายามจี้ว่า this สมัย administration โอบา saw มาซึ่งมี 500,000 Thank you, ไบ Vice เดนเป็น President. รองนายกรัฐมนตรีเนี่ย created. เสียสูญ And เสีย that's อุตสาหกร exactly รม the การ kind ผ of ลิต growth we're going to ไป continue to see as we bring our จำนวน nation หลาย through ตำแหน่ง Thank you, นะฮะ Vice แล้วก็ไม่สามารถ pandemic. ที่จะเอากลับมา The ได้ Green New Thank you, Deal, your Vice President. massive ต้องใช้ไม้ mandates, กาย the สิทธิ์ Paris ในการที่ Climate เอากลับ Accord, มา it's going to kill jobs this time, just like it killed jobs. I'd like Susan, to- I just need to respond very briefly, 15 please. seconds and Thank then you. we'll move on. Thank you. Joe Biden is responsible for saving America's auto industry, and you voted against it. So let's set the record บ straight. อกว่าโจไบเดนเป็นคน Thank you. ที่ช่วยรักษา I'd like to อุตสาห talk กรรม about ยานยนต์นะครับ China. แต่ว่า We กลับกลายเป็นว่า have ทาง as our next รัฐบาล topic. ทรัมป์เนี่ยเป็น We คน have no โหว more ต complicated ไม้เพนเนี่ยเป็น or คนโหวตต้าน consequential กฎ foreign หมายนั้น relationship than the one with China. It is a huge market for American มาดูเรื่องของ agricultural ความสัมพันธ์ระหว่าง goods. ประเทศ It's กัน a บ้าง potential บอกว่า partner ตอน in นี้ยอม dealing รับ with ว่าเรา climate มี change ปัญ in หา North กับ Korea. And in a video tonight, จีน President Trump again blamed it for the coronavirus, saying China will pay. วันนี้เองทรัมป์ก็เพิ่ง Vice ออกวิดี President โอ Pence, มานะครับบอ how กว่า would จีน you ต้องรับผิดชอบ describe เกี่ยวกับเรื่องของ our โควิดเนี่ย fundamental นะฮะ relationship วัน with นี้เพิ่งพูด China? หยก Competitors, adversaries, enemies? You have 2 minutes. Thank you, Susan. Well, before I leave that, let me speak to voting records if I can. You know, everybody knows that NAFTA cost literally thousands of American factories to close. We saw automotive jobs go south of the border. President Trump fought to renegotiate NAFTA. And the United States-Mexico-Canada agreement is now the law of the land.
American people คือ deserve เพน to ส์พยายาม know พูดถึงว่าอุตสาหกรรมรถยนต์ที่ต้องปิดตัวลงแล้วมันก็ย้ายไปทางใต้ก็คือไปเม็กซิโกเห็นไหมทรัมป์เนี่ยพยายามที่จะเจรจานาฟตาใหม่เพื่อที่จะ It was เก็บ a งานเอา huge ไว้ให้กับ win คน for อเมริกัน American farmers, especially dairy in the upper Midwest. But Senator, you said it didn't go far enough on climate change, that you put your radical environmental agenda ahead of American auto workers and ahead of American jobs. I think the American people deserve to know that. Is probably why Newsweek magazine said that Kamala Harris was the most liberal member of the United States Senate in นะฮะ 2019. บอกว่า More พ liberal ยายาม than ที่ Bernie จะเอานโย Sanders. บายสุดโต่งเรื่อง liberal สิ่ง than แวดล้อม any of เนี่ย the others มา in the พูด United เกี่ยวกับ States เรื่อง Senate. ของ So อุตสาหกรรมร now ถ with ยน regard ต์ to ซึ่งแสดงให้ China, เห็นว่ามีแนวคิด look, ที่มันแบบว่า Susan, first and เสรีสุดโต่งพยายามจะบอกว่ากำลังแฮร์ริสมี China นโยบาย is to blame ซ้าย for the นะครับ coronavirus. จริงๆแล้วอ่ะแต่ยังไม่ใช้คำนั้น And President แต่ว่า Trump liberal is not happy about Ma. it. He's made that very clear, made it clear again today. China and the World Health Organization did not play straight with the American people. They did not let เพน our ส์บอกนะครับว่าเนี่ย into ทำให้ China พอใจเพราะว่า get information ทั้ง on the จีน แล้วก็ coronavirus องค์การอนามัยโลกเนี่ยไม่ได้บอกความ Fortunately, จริงทั้งหม President ด Trump, in dealing with China from the outset of this administration, standing up to China that had been taking advantage of America for decades in the wake of Joe Biden's cheerleading for China. President Trump made that บอกว่าจีน decision เนี่ยเอา before เปรี the ยบ end สห of รัฐมาตั้ง January to ไม่รู้ suspend หลายสิบ all ปีแล้ว travel นะครับ from ตั้งแต่ China. สมัยโจไบเดนด้ And วยนะ again, ฮะ the American people deserve to know Joe Biden opposed President Trump's decision to suspend all travel from China. He said it was hysterical. He said it was Thank you, Vice xenophobic. President Pence. But President Trump has Vice President stood Pence, up your to time is China. up. We're going to continue to stand strong. Thank you, Vice President Pence. We want to improve the relationship, but we're going to level the playing field, and we're going to hold Vice President China Pence. accountable for what they did to America with the คือจะ coronavirus. พัฒนา ย้ำนะครับว่าเนี่ย Senator Harris, let me ask you the same question that I asked the Vice President. How would you describe our fundamental relationship with China? Are we competitors, คำถามเดียวกัน adversaries, ไปยังที่ enemies? กัมลาแฮร์ริสความสัมพันธ์ระหว่างอเมริกากับจีน Susan, the Trump administration's perspective and approach to China has resulted in the loss of American lives, American jobs, and America's คามา standing. ลาบอกว่าการสัมพันธ์ระหว่างทรัมป์กับจีนเนี่ยส่งผลซึ่งการนำมาซึ่งความสูญเสียของชีวิตคนอเมริกัน แล้วก็งานของคนอเมริกัน was achieved by President Obama and Vice President Biden. For example, they created within the White House an office that basically was responsible for monitoring pandemics. They got away, they got rid of it. Not true. There was บ a อกว่าใน team สมัย of โอบามาเนี่ยนะ disease มี experts ทีม that ที่ President จะจับ Obama ตา and ดู Vice President โรคระบาดใน Biden ไวท์เฮาส์ dispatched แต่ว่า to China รัฐบาลของ to monitor ทรัมป์ is ยก now เลิกไป predictable and what might happen. They pulled them out. We now are looking at 210,000 Americans who have lost their lives. Let's look at the job situation. We mentioned before the trade deal, the trade war, they wanted to call it, with China. It resulted in the loss of over 300 manufacturing jobs and a manufacturing recession. And the American consumer paying thousands of dollars more for goods because of that บอกว่า failed ไอ้สงครามการค้าของ war ระหว่างสห that รัฐ they กับ called จีนเนี่ยก็ทำให้คน And อเม let's ริกัน talk เนี่ย about สูญเสียงาน Standard Pew, ในอุตสาหกรรม a การผลิต reputable แล้วก็ต้องจ่ายเงิน research firm, มากขึ้นในการที่จะต้องซื้อ has สินค้า done an analysis that shows that leaders of all of our formerly allied countries have now decided that they hold in greater esteem and respect Xi Jinping, the head of the Chinese Communist Party, than they do Donald Trump, the President of the United States, the Commander-in-Chief of the United States. This is where we are today because of a failure of leadership by this administration. Senator Harris, we've seen changes in the role of the United States in terms of global leadership over the past 4 years. And of course, times do change. What's your definition? We've seen strains with China, of course, as the Vice President mentioned. We've seen strains with our traditional allies in NATO and elsewhere. What is your definition of the role of American leadership? ถามถึงบทบาทของการ บอกว่าในช่วง4 ปีที่ผ่านมาการเป็น You ผู้ know, น Joe is. ำของอเมริกามันร่วงลงมาเพราะสัมพันธ์กับจีนที่แย่ลงสัมพันธ์กับนาโต้ที่แย่ลงไปด้วยเนี่ยคุณคิดว่าบทบาทของอเมริกาในการเป็นผู้นำโลกนั้นต้องเป็นยังไงบ้าง And so we know this in our personal and professional relationships. You got to keep your word to your friends.
Gotta be loyal to your friends. People who've stood with you, gotta stand with them. You gotta know who your adversaries are and keep them in check. But what we have seen with Donald Trump is that he has betrayed our friends and embraced dictators around the world. Let's take for ก็บอกว่า example ทรัมป์เนี่ยนะครับ Russia. หักหลังเพื่อน แต่ว่าไปโอบอุ้ม Russia, I serve เผ on ด็ the จการ intelligence ทั่วโลก committee of the United States ใช่ Senate. เขาบอกว่าการที่ America's บทบาทของอเม intelligence ริกาควรจะ community ต้อง told us เชื่อใจ Russia interfered in the สร้างความ election เชื่อ of the มั่น president of the ให้ United กับบร States รดา in พันธมิตร 2016 and is แต่ว่าทรัมป์ playing นี่ in ทำตรงกันข้าม 2020. Christopher Wray, the director of the FBI, said the same. But Donald Trump, the commander-in-chief of the United States of America, prefers to take the word of Vladimir Putin over the word of the American intelligence community. You look at our friends at NATO. He has walked away from agreements. You can look at the Iran nuclear deal, which now has put us in a position where we are less safe because they are building up what might end up being a significant ไม่ว่าจะเป็น nuclear เรื่องการ walk out มาจาก arsenal. นาโต้ไม่ยอม We ที่ were จะ in ไป that ร่ deal, วมในการ guys. ตั We ด were สิน in ใจ the Iran ไม่ nuclear ไม่ deal เห็น with ด้วยข้อ friends, ตก with ลงหรือ allies ว่า around the ถอน country. ตัวออก And จากข้อ because ตก of ลงนิวเคลียร์อิห Donald ร่านทำให้ Trump's unilateral อเมริกา approach เนี่ย to ต้องต foreign กอยู่ใน policy, สถานะที่อันตราย เพ coupled ราะว่า with ตอน his นี้อิหร่านก็ isolation, ผลิต he pulled us out and has สมร made รถภาพ America เพิ่มส less มรรถนะ safe. ของ So นิวเคลียร์ Susan, เนี่ย it's about มากขึ้น relationships. นะฮะ And the thing that has always been part of the strength of our nation, in addition to our great military, has been that we keep our word. But Donald Trump doesn't understand that because he doesn't understand what it means to be honest. Thank you, Senator Harris. Vice President ที่ Pence, เกิด let ขึ้น me เพราะ give ว่า you a ทรัม chance ป์ไม่ to รู้ถึง respond. ความซื่อ Well, สัตย์ thank คือ you. กำลา Well, President Trump kept ไป his หักห word ลัง when พัน we ธมิต moved ร the นะฮะ American embassy to Jerusalem, the capital of the state of Israel. When Joe Biden was vice president, they promised to do that, and they never did. We've stood strong with our allies, but we've been demanding. NATO is now contributing more to our common defense than ever before, thanks to President Trump's leadership. We've strengthened our alliances across the Asia Pacific, and we've stood strong. แต่ว่า against เพนส์ those ก็ who ออก would มา do ตอ us บโต้ harm. นะครับว่าเห็นไหม You know, ให้ when ความ President สำ Trump คัญ came into office, กับเอ ISIS เชียแปซิฟิก had ความสัมพันธ์ captured ดี an ที่สุด area เท่าที่เคยมี of the มา Middle East the size นาโต้ of ดีขึ้น Pennsylvania. อันนี้ไม่น่าจะจริง But แล้วก็ President Trump เรื่องตะวันออกกลาง unleashed the ให้ความ American สำคัญอยู่ military, and our armed forces destroyed the ISIS caliphate and took down their leader al-Baghdadi without one American casualty. แล้วก็ย้ำแน่ๆว่าการจัดการกับไอซิสเนี่ยสามารถทำได้โดยที่ต้องไม่ต้องเสียชีวิต Notably, อเมริกัน Americans แม้ lost แต่ today ชีวิต with the เดียว family of Kayla Mueller, the parents of which are here with us tonight in Salt Lake City. Today, two of the ISIS killers responsible for Kayla Mueller's murder were brought to justice in the United States. Jihadi John was killed on the battlefield along with the other beetle. The reality is that when Joe Biden was vice president, we had an opportunity to save Kayla Mueller. It breaks my heart to reflect on it, but the military came into the Oval Office, presented a plan. They said they knew where Kayla was. Baghdadi had held her for 18 months, abused her mercilessly before they killed her. But when Joe Biden was vice president, they hesitated for a month. And when armed forces finally went in, it was clear she'd been moved 2 days earlier. มีการพูดถึงกรณีที่จับคนอเมริกันเป็นตัวประกันใช่ไหมฮะแล้วก็สมัยที่โจไบเดนอยู่ในออฟฟิศเนี่ยไม่กล้าตัดสินใจ Look, we destroyed the ISIS caliphate. And you talk about re-entering the Iran nuclear deal. I mean, the last administration transferred $1.8 billion to the leading state sponsor of terrorism. President Donald Trump got us out of the deal. Thank you, Vice President Pence. And when Qasem Soleimani was traveling to Baghdad, Thank you, Vice do harm President to อิหร่าน Americans, เนี่ยฮะนิวเคลียร์ President อิหร่าน Donald เนี่ย Trump took Thank you, him Vice out. ให้สหรัฐเนี่ย And ต้องให้เงิน America is safer. Our ช่วย allies กับ are ประเทศ safer. ที่ The ไป American people ให้ know การสนับ President สนุน Donald การ Trump ก่อ will การ never ร้าย Thank you, Vice ทำให้ President. ทรัมป์เนี่ยต้องถอน I would like to give ตัว Senator Harris a chance to respond, but not at such great length because, of course, there are other topics we want to talk But about. I would like equal time. Yes, Thank you. please go ahead. First of all, to the Mueller family, I know about your daughter's case, and I'm so sorry. I'm so sorry. What happened to her is awful, and it should have never happened. And I know Joe feels the same way. And I know that President Obama feels the same way. But you mentioned Soleimani. Let's start there. So after the strike on Soleimani,
there was a counter strike on our troops in Iraq. And อันนี้พูดถึงกรณีการ they suffered serious ถล่มโซเล brain มานี injuries. ใช่ไหมฮะ And do you know what แล้วก็ Donald Trump ถึงแม้ว่า dismissed them as? จะประสบความสำเร็จ แต่ก็มีการ And this is ตอบ about โต้ a กลับมา pattern of Donald Trump's, where he has referred to our men who are serving in our military as suckers and losers. Donald Trump, who went to Arlington Cemetery and stood above the graves of our fallen heroes and said, what's in it for them? Because of course, you know, he only thinks about what's in it for him. Let's take what he said about John McCain, a great American hero. And Donald Trump says he doesn't deserve to be called a hero because he was a prisoner of war. And this is very important when you want to กำลัง talk พูดถึง about การที่ who is the เกิด current เหตุการณ์ commander ที่ in ทรัมป์ chief ไปที่ and อาร์ what ลิง they ตัน care แล้วก็ about มี and กา what ร they don't care พูดดู about. ถูกทหารผ่านศึก Public ที่เสีย reporting ชีวิตที่นั่น that นะครับ Russia อาร์ลิงตัน had นี่ก็เป็นสุสาน bounties on the ฝังทหารผ่าน heads ศึกรวมถึงดูถูก of American จอห์นแมคเคน soldiers. ซึ่ง And เป็ you น know what a bounty is? อดีต It's สมาชิกวุฒิสภา somebody ที่ puts ร่วง a ลับไปแล้ว price ของพรร on ครี your พับลิ head กัน and they will นะครับว่า pay ไม่ it ได้เป็น if ฮี you โร่ are killed. And เพราะถูก Donald จับ Trump had เพราะ talked ว่า at ถูก least จับเป็น 6 times to เฉลย Vladimir สงคราม เฉลยสงคราม and never brought up the subject. Joe Biden would never do that. Thank Joe you. Biden would, but Joe Biden Yeah. would hold Russia to account for any threat to our nation's security or to our เลย troops บอกว่าถ้าเกิดโจไบเดน who ขึ้นมา are เนี่ยนะครับ sacrificing ก็จะ their lives for the เรี sake ยก of ว่า our จัดการ democracy กับ and รั our สเซีย safety. Thank you, Senator ถ้า Harris. ทำ This อะไร is ก็ such ตาม an ที่ important เกี่ยว issue, ข้อง but we กับ have other ความ important ปลอด issues ภัย as ของ well. ชาวอ And เม I ริ want กัน to I want to make sure we have a chance I really to have talk to about. respond to that. I'm Look, she has. 15 seconds because Well, I gotta we're have trying more to than keep. that. Look. Well, I'm sorry, Vice President Look, Pence, you've I- had more time than Look, she's the- had the so far. slanders against President Donald Trump regarding men and women of our armed forces are absurd. I'm sorry, Vice My President son is Pence. a captain in the United Yes. States Marine Corps. My son-in-law is deployed in the United States Navy. I can assure all of you, with sons and daughters serving in our military, President Donald Trump not only respects but reveres all of those who serve in our armed โอ้ forces. And any เพนบอกว่าเนี่ยนะ otherwise is ridiculous. ย้ำว่าทำไม่เพียงแค่เคารพนะครับ แต่ว่าชื่นชมแล้วก็ยกย่องคนที่ทำงานหรือว่าเป็นรับใช้ชาติ I did not create the rules for tonight. Joe Biden. Your and Trump- campaigns agreed to rules for tonight's I- debate with the Commission on Presidential Debates. I'm here to enforce them, which involves moving from one topic to another, giving roughly equal time to both of you, Go right which is what I'm trying very hard to do. Go right ahead. So I want to go ahead and move to the next topic, which is an important one, as the last topic was, and that is the Supreme Court. เรื่องของศา On ลสูง Monday, the สุดครับ Senate Judiciary ศาล Committee สู is ง scheduled to open hearings on Amy Coney Barrett's nomination to the Supreme Court. Senator Harris, you'll be there as a member of the committee. Her confirmation would cement the court's conservative majority and make it likely open to more abortion restrictions, even to overturning the landmark Roe v. Wade ruling. Access to abortion would then be up to the states. Vice President Pence, you're the former governor of Indiana. If Roe v. Wade is overturned, what would you กำลัง want พูดถึงว่า Indiana ถ้า to do? การ Would you เสนอ want ชื่ your อ home state ผู้พิพากษา to คน ban ศาลสูงคนใหม่ all แล้วไป abortion คว่ำกฎหมายการ Well, ทำ thank แท้ง you for the ที่ question, but ผ่านไปแล้ว I'll use จะ a เกิด little อะไร bit of my ขึ้น time to respond to that very important issue before. The American people deserve to know Qasem Soleimani, the Iranian general, was responsible for the death of hundreds เพ of นซ์ไม่ยอม Americans. อะไรเนี่ย ถามนะฮะกลับ ไม่ ไป ยอม ที่ ตอบ อันเดิมที่ตัวเองอยากพูดถึงเรื่องซาลามานีของอิหร่าน Kill more โอ้ย Americans. ที่เป็นผู้นำทางทหารของอิห Didn't ร่าน hesitate. And Qasem Soleimani is gone. ก็ But ถาม you เรื่อง deserve to ทำ know แท้ง that นะ Joe ครับเนี่ย Biden and Kamala Harris actually criticized the decision to take out Qasem Soleimani. It's really inexplicable, but with regard to Joe Biden, it's explainable. Because history records that Joe Biden actually opposed the raid against Osama bin Laden. It's absolutely essential that we have a commander-in-chief who will not hesitate to act to protect American lives and to protect American service members, and that's what you have in President Donald Trump. Now, with regard to the Supreme Court of the United States, let me say President Trump and I could not be more enthusiastic about the opportunity to see Judge Amy Coney Barrett become Justice Amy Coney Barrett. She's a brilliant woman, and she will bring a lifetime of experience and a sizable American family to the Supreme Court of the United States.
And our hope is, in the hearing next week, unlike Justice Kavanaugh received with treatment from you and others, we hope she gets a fair hearing. And we particularly hope that we don't see the kind of attacks on her Christian faith that we saw before. I mean, the Democrat chairman of the Judiciary Committee before, when Judge Barrett was being confirmed for the Court of Appeals, expressed concern that the dogma of her faith lived loudly in her. Dick Durbin of Illinois said that it was a concern. Senator, I know one of our judicial nominees, you actually attacked because they were a member of the Catholic Knights of Columbus, just because the Knights of Columbus holds pro-life views. And Thank you. views. Thank you, Vice President Pence. So Your my time hope is is up. that when the hearing takes place, that, Thank you, Vice President Pence. that Judge Amy Coney เพน Barrett ส์ก็พยายาม will ป be กป้องการเสนอ Thank ชื่ you, อ Vice ของ President. ผู้พิพากษาศาล Voted ที่ in พิพากษาศาลสูง compliance คนใหม่ที่ถูกมองว่า Senator มา Harris, จาก you're แน the วคิด senator ที่เป็น from กลุ่ม and อนุ former รักษ์นะครับก็ Attorney บอกว่าจ General ริง of ๆแล้วก็ไม่เห็น California. ที่ So ต้ let อง me ask you a ไม่เห็นสัญ parallel ญาณอะไรเลย question ว่า to the one I posed ผู้พิพากษา to the ศาล Vice สูงคนใหม่ President. ที่เสนอชื่อไปเนี่ย If นะ Roe ครับ v. Wade เขา is จะ overturned, ยึดมั่น what would ต่อ you want California to ศา do? สนา Would เพ you ราะว่า want your คน home ใหม่ state รู้สึก to จะเป็น enact แคทอลิก no นะแน่นอน restrictions ว่าเขาก็ on ต้องต่อ access ต้าน to เรื่องของการ abortion? ทำแท้งแต่ก็ไม่ And เห็น you สัญญาณ have ว่า 2 minutes. จะเอาเรื่องของความ Thank เชื่ you. อทางศาสนามา Thank you, มา Susan. ใช้ใน First เรื่อง of ของ all, การทำงาน Joe Biden and I are both people of faith, and it's insulting to suggest that we would knock anyone for their faith. And in fact, Joe, if elected, will be only the second practicing Catholic as President of the United States. On the issue of this nomination, Joe and I are very clear, as are the majority of the American people. We are 27 days before the decision about who will be the next president of the United States. And, you know, before, when this conversation has come up, you know, it's been about election year or election time. We're literally in an election. Over 4 million people have voted. People are in the process of voting right now. And so Joe has been very clear, as the American people are. Let the American people fill that seat in the White House, and then we'll fill that seat on the United States Supreme Court. And to your point, Susan, the issues before us couldn't be more serious. There's the issue of choice, and I will always fight for a woman's right to make a decision about her own body. It should be her decision and not that of ก Donald มลา Trump แฮร์ริสก็บอกว่ายืน and ยัน the ว่ายั Vice งไงเธอก็จะ President ต่อสู้ Michael เพื่อ Pence. สิทธิ์ของ But ผู้ห let's ญิง also นะ look ครับ at what ถึ else ง is สิทธิ์ before ใน the เรื่องของ the ร่าง court. กายของผู้หญิง It's เอ the งเขา Affordable บอกว่า Care Act. โจไบเดนเองที่จริงก็เป็นแคทอลิกเหมื Literally อนกัน in the แต่ก็ไม่ midst เคยใช้ of เรื่อง a ความเชื่อ public ทางศาส health นาเข้ามา pandemic, ด้วยก็บอกว่า when ที่จริง over แล้วนี่มันปีนี้มันเป็นปีแห่งการเลือกตั้ง 210,000 people อี have ก died 27 วันจะ and มีการเลือกตั้ง 7 เพราะฉะนั้น million people ที่จริงแล้วมันควรจะต้องให้มีการ probably เลือก have ตั้ง what จ will บ be in ก่อน the ถึง future ควรที่จะมี considered การเสนอชื่อ pre-existing condition ผู้พิพากษา because ศาลสูงใน you ภายหลัง contracted the virus. Donald Trump is in court right now trying to get rid of the Affordable Care Act. And I said it before, and it bears repeating. This means that there will be no more protections if they win for people with pre-existing conditions. This แล้ว means ก็กลับไปเรื่อง that ของ over 20 การ million ที่ people will ทรัมป์เนี่ย lose your coverage. พยายามที่จะค It ว่ means that if ำ you're กฎหมาย under the ที่ age of ดูแลสุข 26, ภาพทั่วหน้า you ของ can't stay on your parents' คน coverage อเมริกัน anymore. ที่ And here's the thing. ถ้าใครก็ตามมี The contrast couldn't be หรือ more ว่า clear. มี They're อา trying to การ get บาง rid of อย่า the งก่อน Affordable เนี่ย Care Act. จะ Joe ไม่ได้ Biden is saying let's cover expand หรือว่า coverage. ครอบ Let's คลุม give you a โดย choice ประกัน of สุข public ภาพ option ชุด or นี้ private ถ้ามี coverage. การ Let's เปลี่ยน bring แปลง down ผู้พิพากษา premiums. ศาล Let's สูง แล้ว lower ก็ Medicare เป็นฝั่ง eligibility. อนุรักษ์นิยม Thank มาก you, Senator That's true Harris. leadership. You know, you mentioned earlier, Vice President Pence, that the president was committed to maintaining protections for people with pre-existing conditions. But you do have this court case that you are supporting, your administration supporting, that would strike down the Affordable Care Act. The president says, President Trump says that he's going to protect people with pre-existing conditions, but he has not explained how he would do that. And that was one of the toughest nuts to crack. ก็ถามนะครับว่าทรัมป์ออกมาพูดเสมอว่าจะปกป้องคนที่มีอาการมาก่อนแต่ว่าไม่มีแผลเลยมันเป็นยังไง Americans with pre-existing conditions have access to affordable insurance if the Affordable Care Act is struck down. Well, thank you, Susan. But let me just say, addressing your very first question, I couldn't be more proud to serve as vice president to a president who stands without apology for the sanctity of human life. I'm pro-life. I don't apologize for it. And this is another one of those cases where there's such a dramatic contrast. Joe Biden and Kamala Harris support taxpayer funding of abortion all the way up to the moment of birth. Late-term abortion. They want to increase funding to Planned Parenthood of America.
Now, for เพ our นซบอกว่าเขา part, เป็น I คน would never โปรไล presume ฟ์ก็ how คือ Judge Amy ไม่ Coney คัด Barrett ค้านการ would ทำ rule แท้ง on นะฮะ the แต่เขาบอกใน Supreme ทาง Court กลับกันคือ of the United States. กัมลา But, แฮร์ริสกับโจไบเดน we'll เนี่ย continue ใช้ to เงิน stand ภาษี strong ใน for การที่ our เขาจะใช้ When เงิ you นภาษี speak เนี่ยเข้าไป about ในการ the ที่จะ Supreme Court, though, ไป I think the สนับ American สนุ people น really deserve โครง an การ answer, ในการที่จะให้ Senator มีการทำแท้งได้ Are you and Joe Biden going to pack the court if Judge Amy Coney Barrett is confirmed? I mean, there have been 29 vacancies on the Supreme Court during presidential election years from George Washington to Barack Obama. Presidents have nominated in all 29 cases. But your party is actually openly advocating adding seats to the Supreme Court, which has had 9 seats for 150 years, if you don't get your way. This is a classic case of if you can't win by the rules, you're going to change the rules. Now, you've refused to answer the question. Joe Biden has refused to answer the question. So I think the American people would really like to know if Judge Amy Coney Barrett is confirmed to the Supreme Court of the United States, are you and Joe Biden, if somehow you win this election, going to pack the Supreme Court to get your way? I'm so glad we went through a little history lesson. Let's do that a little more. อืม In 1864, Well, I'd like you to answer the question. Mr. Yes, Vice President, I'm please. speaking. มีคำถาม I'm เรื่องของ speaking. การแต่งตั้งผู้พิพากษาศาลสูงนะว่าถ้าเกิดสมม In ติว่า 1864, เธอแล้วก็ไบเดนชนะเนี่ย One of จะมีการเปลี่ยนแปลง I อะไร think อีกหรือ political ไม่ heroes, certainly of the president. I assume if you แล้วก็ไปยก also ตัวอย่าง Mr. ประวั Vice ติศาสตร์ President, ที่ผ่านมา Abraham นะครับ Lincoln. ว่าในอดีตเนี่ยเดโมแครต Abraham เคยทำมา Lincoln แล้วนู่นนี่ was นั่น up for re-election. กัมลาแฮร์ริสบอกว่าเอาพูดเรื่องประวัติศาสตร์ดีเลยค่ะ 27 days มาเรามา before พูด the เรื่องประวัติศาสตร์กันอีกหน่อยดีกว่า And a seat became open on the United States Supreme Court. Abraham Lincoln's party was in charge not only of the White House, but the Senate. But Honest Abe said it's not the right thing to do. The American people deserve to make the decision about who will be the next president of the United States. And then that person can select who will serve for a lifetime on the highest court of our land. เห็นไหม And so แล้วย้อนกลับไป Joe ใน and I สมัย are อับราฮัม very ลินคอล์นเนี่ย The American เกิดเหตุการณ์เดียว people กัน are ที่ voting right ที่นั่งของ now. ผู้พิพากษาศาล And it สูง should be ว่างลง their decision แล้วก็เป็นปีของการเลือกตั้ง about who will เขารอให้เลือกตั้ง serve เสร็จ in this ก่อน most important body แล้วให้คน for a ที่ lifetime. เลือกตั้งเสร็จปุ๊บ Thank you, And When Senator considered Harris. Sure. Susan are voting Right. right now. They'd like to know if you and Joe Biden are going to pack the Supreme Court if you don't get your way in this nomination. Let's talk about You packing. once Come again on, gave a non-answer. Joe Biden gave a non-answer. Trying to answer you The American now. people deserve a straight answer. And if you haven't figured it out yet, the straight answer is they are going to pack the Supreme Court if they somehow win this election. Men and Mr. women, Vice President, I got I to tell you, think people across this country, if you cherish our Supreme Court, if you cherish the separation of powers, you need to reject the Biden-Harris ticket. Come November the 3rd, re-elect President Donald Trump, and we'll stand by that separation of powers in a 9-seat. ย้ำ Yeah, let's talk about packing the ถ้าไม่อยาก court. ที่มีการเปลี่ยน Let's talk about เปลี่ยน that. แปลงตัว I'm about ผู้พิพากษาสูงเลือกทรัมป์นะครับ เขาบอกว่าเป็นคืออำนาจแยกกันนะฮะอำนาจศาล The กับอำนาจประ Trump ธานาธิบดี Pence มันไม่ควรที่จะต้อง administration มา has been, ก้าวไก่ because I กัน sit on the ถ้าเกิด Senate ไม่ต้องการการ Judiciary แทรกแซงแบบ Committee, นั้นก็ as you ให้ mentioned, เลือกทรัมป์ and I've witnessed the appointments for lifetime appointments to the federal courts, district courts, courts of appeal. People who are purely ideological, people who have been reviewed by legal professional organizations and found to have been not competent, are substandard. And do you know that of the 50 people who President Trump appointed to the Court of Appeals for lifetime appointments, not one is black? This is what they've been doing. You want to talk about packing a court? Let's have that discussion. All right, thank you. Thank you, Senator. Let's go on and talk about the issue of racial justice. I just want the record to reflect she never answered the question. But the American people, Thank maybe you. the next debate, มาคำถาม Joe ต่อ Biden will นะครับ answer the Thank question. you. But I think Thank the you. แต่ American ว่า people เพน will ก็ไม่ยอมจบว่าเธอไม่ตอบคำถาม In March, Breonna Taylor, a 26-year-old emergency room technician in Louisville, was shot and killed after police officers executing a search warrant in a narcotics investigation broke into her apartment. The police said they identified themselves. Taylor's boyfriend said he didn't hear them do that. He used a gun registered to เรื่อง him to เรื่ fire อง a เชื้อชาติ shot, นะครับ which ปัญหาเชื้ wounded อ an ชาติในอเมริ officer. กา The officers then fired more than 20 rounds into the apartment. They say they were acting in self-defense. None of them have been indicted in connection with her death. Senator Harris, in the case of Breonna Taylor, was justice done? You have 2 minutes. I don't believe so. And I've talked with Breonna's mother, Tamika Palmer, and her family. And her family deserves justice. She was a beautiful young woman. She had as her life goal to become a nurse, and she wanted to become an EMT to first learn what's going on out on the street so she could then become a nurse and save lives.
and her life was taken unjustifiably and tragically and violently. And it brings me to, the 8 minutes and 46 seconds that America witnessed, during which an American man was tortured and killed under the knee of an armed, uniformed police officer. And people around our country of every race, of คื every อมันมี age, of เคส every gender, perfect เกี่ยว strangers กับ to คน each ผิว other, สีอีกแล้ว แล้วก็ marched เอ่อ shoulder to shoulder, คา arm มา in ลา แฮร์ริ arm, สก็บอกว่าได้คุยกับครอบครัวของเธอก็รู้สึกว่ามันยังไม่ for ยุติ us ธรรม to เพียงพอ finally achieve แล้ว that เธอก็บอกว่า ideal พยายาม of เชื่อม equal โยงไป justice ยัง under law. กรณี And เท I ป was a part of those ก็คงเป็นจอร์จ ฟลอยด์แหละครับ protests. ที่ ใช่ And ถูกกระทำโด I ย believe เจ้าหน้าที่ strongly ใส่ยูนิฟอร์ม that 8 first นา of ที all, ครึ่ง we are never เท going ปนั้น to condone violence, but we always must fight for the values that we hold dear, including the fight to achieve our ideals. And that's why Joe Biden and I have said on this subject, look, and I'm a former career prosecutor. I know what I'm talking about. Bad cops are bad for good cops. We need reform of our policing in America and our criminal justice system, which is why คา Joe มาลา แฮ and ร์ริส I จึงบอกว่า will เรียกร้องให้มีการ immediately ปฏิรู ban ป chokeholds and carotid ตำรวจ holds. ของอเมริกัน George Floyd would be alive today if we did that. We เธอบอก will เธอรู้ดีเพราะว่าเธ require อ a เคยเป็นอั national ยการมา registry ก่อนเรื่องก for ฎหมาย police หรือว่า officers เรื่อ who งตำรวจ break เนี่ยเธ the อรู้ law. ดี We will, on the issue of criminal justice reform, get rid of private prisons and cash bail, and Thank we you. will decriminalize marijuana, and Thank we you, will Senator Harris. we will expunge the records of those who have Thank you, been Senator convicted Harris. เรา of จะให้กัญชา marijuana. ถูกกฎหมายด้วย This นะ is ครับ time for leadership ไม่ได้เป็นอาชญากร on ร a ม decriminalize tragic marijuana issue Senator Harris, of your time is unarmed up. black people in America who have Thank you, been killed. Senator Harris. Vice President Pence, let me pose the same question to you. In the case of Breonna Taylor, was justice done? บริเวณ You หน้า have เท 2 เลอร์ minutes นี่ก็คือเป็น uninterrupted. ผู้หญิงผิวสีนะครับที่อยู่ในบ้านอยู่ตำรวจก็บุกเข้าไปแล้วก็ใช้ Well, ปื our น heart ยิงเข้าไป breaks ถึง20 กว่านัดแล้วก็ The ทำให้เธอ loss of เสียชีวิต any innocent American life. And the family of Breonna Taylor has our sympathies. But I trust our justice system, a grand jury that refused the มา evidence. เพนส์บอกว่าเชื่อในระบบยุติ And ธ it รรม really is remarkable that as a สามารถ former prosecutor, you would assume that an impaneled grand jury looking at all the evidence got it wrong. But you're entitled to your opinion, Senator. I think, look, and with regard to George Floyd, there's no excuse for what happened to George Floyd. Justice will be served. ในกร But ณี there's จอร์จ also ฟลอยด์ no นี่ก็ต้องหา excuse ความ for ยุ the ติธรรมให้ไม่มี rioting การ and ไป the หา looting ข้ออ้างแก้ that ตัวอะไร followed. ได้อีก I mean, it really is astonishing. Flora Westbrook is with us here tonight in Salt Lake City. Just a few weeks ago, I stood at what used to be her salon was burned to the ground by rioters and looters. And Flora is still trying to put her life back together. And I must tell you, this presumption that you hear consistently from Joe Biden and Kamala Harris, that America is systemically racist. And that, as Joe Biden said, that he believes that law เพ enforcement น has ส์บอก an ว่าโจไบเดน implicit พยายามจะบอกว่า bias อเมริกาเนี่ย against มีการเหยียด minorities เชื้อชาติอย่างเป็นระบบ is a great insult to the men and women who serve in law enforcement. And I บอก want เป็นการดู everyone to ถูก know who puts เจ้า on หน้า the ที่ uniform ที่ of law ทำงานเป็นอย่าง enforcement มาก every day. นะครับ President Trump and I stand with you. And it is บอกว่า remarkable that เขากับทรัมป์ that เนี่ when ยจะยื Senator นเคีย Tim งข้าง Scott เจ้าหน้า tried ที่ to pass a police reform bill, brought together a group of Republicans and Democrats, Senator Harris, you got up and walked out of the room. And then you filibustered Senator Tim Scott's bill on the Senate floor that would have provided new accountability, new resources. But we don't have to choose between supporting law enforcement, improving public safety, and supporting our African American Thank you, neighbors Vice and all President. of our minorities. Under President Trump's leadership, Thank you, we'll Vice President. always stand with law enforcement and we'll do what we've done Vice from day President Pence, one, and thank that is you. Your time improve is the up. lives of African Americans, Thank you, Vice record President unemployment, record Vice investments in President Pence, your time education, is and up. we'll fight for school choice for all of our members. Thank you, Vice I'd President. like to respond. Senator Harris. I will not sit here and be lectured by the Vice President on what it means to enforce the laws of our country. I am the only one on this stage who has personally prosecuted everything from child sexual assault to homicide. I'm the only one on this stage who has prosecuted the big banks for taking advantage of America's homeowners. I'm the only one on this stage
who คือ prosecuted คามาลา for แฮร์ริสก็ toxicology พยายามที่จะตอบโต้สิ่ง taking ที่ advantage of our veterans. เพนบอกว่า And เนี่ the ยนะ reality of this is หาว่า that มีการ we แตก are แยก talking การแบ่ง about แยก an ชนชั้น election in ในอเมริกา 27 ผิว days. สี แต่ว่า Well, last week, คามาลา แฮร์ริส the บอกว่า president of the ที่ผ่าน United มา States เนี่ยนะ took a เธอเป็นคน debate ใช้ stage ก in ฎ front หมาย of 70 ใน million การที่จะจัด Americans การกับคน and ที่ refused to เอาเปรียบกัน condemn ไม่ว่าจะเป็น white เรื่องของแบงค์ไม่ supremacists. ว่าจะเป็นเรื่องของAnd การทารุณกรรมเด็ก It wasn't like he didn't have a chance. He didn't do it, and then he doubled down. And then he said, when pressed, stand back, stand by. And this is a part of a pattern of Donald Trump's. He called Mexicans rapists and criminals. He instituted พูด as ถึง his ทรัมป์ว่า first ชอบ act เรีย a กพวก Muslim เม็กซิ ban กันว่าเป็น be พว on ก the อาช issue ญา of กรรม Charlottesville. เป็นพวกอาชญากร Where people were นะครับ peacefully แล้วก็แทนที่จะทำให้ protesting. สถานการณ์มันสงบเนี่ยก็ The กลับไป need กลาย for เป็น racial ยั่วยุทำให้ส justice, ถานการณ์ where a young woman การ was killed, แย่ลง and on the other แย่ side ลง there เกี่ยวกับ were เรื่องของเชื้อชาติ neo-Nazis นะฮะที่เรียก carrying ว่า stand back tiki stand by torches, พูดถึงกลุ่ม shouting ผิวขาว racial epithets, นะฮะที่นิยมความคิดว่าผิวขาวสูงสุดเนี่ยนะฮะ anti-Semitic บอกให้ stand back stand slurs. by ใน And การ Donald Trump, when asked ดีเบต about ค it, รั้งที่แล้ว said เนี่ยมันทำให้สถานการณ์มัน there แย่ were ลง fine people on both sides. This is who we have as the president of the United States. And America, you deserve better. Joe Biden will be a president who brings our country together Senator Harris. and แล้วก็ย้ำนะครับว่า recognizes the beauty in ถ้า our diversity เป็น and the fact โจไบ that เด we น all ประธานาธิ have บ so ดี much more in จะ common นำ than ประ what เทศนั้น separates กลับ us. มาหลอม Vice รวม President เป็น Pence, ห let นึ่ me งใจ give เดียว you กันอีกค a รั้งหนึ่ง minute to respond. Thank you, Susan. I appreciate that very much. You know, I think this is one of the things that makes people dislike the media so much in this country, Susan, is that you selectively edit, just like Senator Harris did, comments that President Trump and I and others on our side of the aisle make. I mean, Senator Harris conveniently omitted, after the president made comments about people on either side of the debate over monuments, he condemned the KKK, neo-Nazis, and white supremacists, and has done so repeatedly. You're concerned that he doesn't condemn neo-Nazis. President Trump has Jewish grandchildren. His daughter and son-in-law are Jewish. คือพยายามที่จะบอกว่านี่นะ บอกท Respects รัม and ป์ทรัมป์ cherishes เนี่ย all วิจารณ์ of the พวกกลุ่ม American KKK ที่นิยม But you talk ผิว about ขาว having สุดโต่ง personally prosecuted. แล้วก็อย่าลืมว่า I'm glad you ทรัมป์เนี่ย brought ลูกเขยเป็นยิวนะ เพราะฉะนั้นจะไปนิยม That's- ลูก I เป็น get นา it ซี at ได้ this อย่าง point. ไร When you were DA in San Francisco, when you left office, African Americans were 19 times more likely to be prosecuted for minor drug offenses than whites and Hispanics. When you were Attorney General of California, Thank you, you Vice President. increased the disproportionate incarceration of Thank blacks you. in มี California. การพยายามบอกว่า but สมัย did ที่ nothing on criminal justice คามาลา แฮร์ริส reform in เป็น California. อัยการอยู่ที่ Thank you. ซานฟรานซิสโกเนี่ยนะปรากฏคนที่เป็นแอฟริกันอเมริกันเนี่ยมีโอกาสในการทำผิดหรือว่ามีเคสมากกว่าก็ไปถึง 19 เท่า Criminal justice reform. Thank you, Vice President We fought for Pence. educational choice and opportunities for African Americans, all of our Thank you, minorities. sir. And we'll do it for 4 more Thank you. years. You know, there is no more important issue than the final issue that we're คำ going ถาม to สุด talk ท้ายแล้วครั about บ tonight, and that is the issue of the election But itself. Susan, he attacked my record. I would like an opportunity to respond. Let me give you 30 seconds because we're running out of I time. appreciate that. First of all, having served as the Attorney General of the state of California, the work that I did is a model of what our nation needs to do, and we will be able to do under a เธอ Joe บอกว่า Biden ขอเวลาใน presidency. การที่จะ Our ตอบโต้โจไบเดนเพราะว่าขอโทษครับ This ไมค์เพน administration เพราะว่า has failed to do. ทำลาย It will be ประวัติ about ของ not เธอ only สิ่งที่เธอ instituting a ทำนั้น ban มัน on เป็น chokeholds ต้น and แบบ chokeholds, ในการ not only ทำงานของอัยการ I ใน would ป like ระเท to ศ go through, These are points that you made earlier in the hour, and I want to talk about the election itself before we have to. but I want to talk about the connection between what Joe and I will do and my record, which includes I was the first statewide officer to institute a requirement that my agents would wear body cameras and keep them on full time. We were the first to initiate a เขาบอกว่าในสมัยของเขาเนี่ยเป็นคนเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ต้องติดกล้องบอดี้แคมตลอดเวลา that implicit bias does exist, Mr. Vice President, contrary to what you may believe. We did the work of instituting reforms that were about investing in reentry. This is the work that we have done and the work we will do going forward. And again, I will not be lectured by the Vice President on our record of what we have done in terms of law enforcement and keeping our communities safe and a commitment to reforming the criminal justice system of America. Thank you, Senator Harris. And I'd like to pose I'd like you to respond first to the
question on our final topic, the election itself. President Trump has several times refused to commit himself to a peaceful transfer of power after the election. If your ticket wins and President Trump refuses to accept a คือ peaceful ทรัมป์พูดมา transfer ตลอด of นะครับ power, ว่าจะไม่ยอมให้มี what การ steps would you ถ่าย and Vice อำนาจถ้าเกิด President ว่าเขาแพ้ Biden เนี่ยอย่าง take? What would ราบรื่น happen แน่นอน next? แต่ถ้าเกิดว่า We ทาง have โจ 2 ไบเดน minutes. กับกัมลาแฮร์ริสเนี่ยชนะเนี่ยจะยังไง So I'll tell you, Joe and I are, I think, particularly proud of the coalition that we've built around our campaign. We probably have one of the broadest coalitions of folks that you've ever seen in a presidential race. Of course, we have the support of Democrats, but also independents เธอ and ก็บอกว่า Republicans. In fact, แคมเปญของเธอเนี่ยได้มีการ 7 สร้าง members of ความสัมพันธ์อันเหนียวแน่น President George W. ไม่เคยมี Bush's มาก่อน cabinet are supporting our ticket. We have the support of Colin Powell, Cindy เธ McCain, อบอกว่าได้รับการสนับสนุน John จากแน่นอนจากเดโมแครต Kasich, จาก over 500 พวก generals, กลุ่มที่มีแนวคิด เรี อิ พั ส บลิกั ระ น แล้วก็รวมทั้ง former ริพับลิกัน national ด้วย security อย่างโคลิน experts พาวอ and ดีตรัฐมนตรี advisors ต่าง are ประเทศสห supporting รัฐ our ก็ campaign. ประกาศแล้วว่าจะ And ให้ I การสนับส believe นุน they โจ are ไบเด doing น that because they know that Joe Biden has a deep, deep-seated commitment to fight for our democracy and to fight for the integrity of our democracy and to bring integrity back to the White House. And so ว่า we โจไบเดน believe จะ in สู้ the ทุกอย่าง American เพื่อประ people. ชาธิปไตย We เพื่อ believe in ศัก our ดิ์ศรีนำศักดิ์ศรี democracy. กลับมา And here's ยัง what I'd ทำ like เนียบ to ประ say ธา to นาธิบดี everybody. Vote. Please vote. Vote early. Come up with a plan to ขอให้ทุ vote. กคน Go to ไปลงคะแนน iwillvote.com. You ไป can ลงคะแน also น go ล่วงหน้า to joebiden.com. We have it within our power in these next 27 days to make the decision about what will be the course of our country for the next 4 years. And it is มีเวลา within our 27 วัน power, ในการ and จะ if ตัด we สินใจ use ถึ our งทิศทาง vote ของประ and เทศ we ในอีก use 4 our ปีข้างหน้า voice, we will win. And we will not let anyone subvert our democracy with what Donald Trump has been doing, as he did on the debate stage last week, when again in front of 70 million people, he openly attempted to suppress the vote. Joe Biden, on the other hand, on that same debate stage, because clearly Donald Trump doesn't think he can run on a บอกว่า record because it's เรา a จะไม่ failed ทำเหมือนกับ record. อย่างที่ทรัมป์ Joe ทำ Biden ในการ on ดีเบต that ครั้งที่ stage แล้ว said, พยายามที่จะ Just please vote. So I'll suppress repeat what Joe said. ก็คือ Please vote. กดเอาไว้ไม่ให้คนออกไปเลือกตั้ง ไม่ควรออกไป President โห Trump วต has several ใช่ times refused to commit himself to a peaceful transfer of power after the election. If Vice President Biden is declared the winner and President Trump refuses to accept a peaceful transfer of power, what would be your role and responsibility as Vice President? คำถาม What เดี would ยวกัน you ครับในฐานะรองประธานาธิบดี personally จะทำยังไงให้เกิด do? ว่าประธานาธิบดีทรัมป์ไม่ยอมลงจาก Well, อำนาจ Susan, first แม้ and จะแพ้ foremost, I think we're going to win this election. ไทยก็บอก Because แล้ว while Joe อันดับ Biden แรก and คือเรา Kamala ชนะ Harris แน่นอน traveled ไม่มีการ along แพ้ the establishment in Washington, D.C., an establishment that Joe Biden's been a part of for 47 years. President Donald Trump has launched a movement of everyday Americans from every walk of life. And I have every confidence that those same Americans that delivered that historic victory in 2016, they see this president's record where we rebuild our military, we revived our economy through tax cuts and rolling back regulation, fighting for fair trade, อ่ะ unleashing ไม่ตอบคำถามนี้แล้วครับพี่อยากบอกว่าที่ผ่านมาตั้งแต่4 ปีที่ผ่านมาทำอะไรบ้าง ฟื้นฟู and we stood กอง with the ทัพ men and women of law ฟื้น enforcement. ฟูเศรษฐกิจนะ I think that movement of Americans has only grown stronger in the last 4 years. When you talk about accepting the outcome of the election, I must tell you, Senator, your party has spent the last 3.5 years trying to overturn the results of the last election. It's amazing. When Joe Biden was vice president of the United States, the FBI actually spied on President Trump and my campaign. I mean, there were documents released this week that the CIA actually made a referral to the FBI documenting that those allegations were coming from the Hillary Clinton campaign. And of course, we've all seen the avalanche, what you put the country through for the better part of 3 years until it was found that there was no obstruction, no collusion, case closed. And then Senator Harris, you and your colleagues in the Congress tried to impeach the President of the United States over a phone call. And now Hillary Clinton has actually said to Joe Biden that in her words, under no circumstances should he concede the election. So let me just say, I think we're going to win this election. President Trump and I are fighting every day in courthouses to prevent Joe Biden and Kamala Harris from changing the rules and creating this universal mail-in voting that will create a เพนก็ยังคงมั่นใจว่าจะชนะการเลือกตั้งในครั้งนี้แล้วก็พยายามจะบอกว่า3 ปีครึ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะเดโมแครตพยายามที่จะคว่ำผลการเลือกตั้งในปี 2016 ให้ได้
You know, I've written all the questions that I've asked tonight, but for the final question of the debate, I'd like to read a question that someone else wrote. The Utah Debate Commission asked students in the state to write essays about what they would like to ask you. And I want to close tonight's debate with the question posed by Brecklin Brown. She's an 8th grader at Springville Junior High in Springville, Utah. And here's what she wrote. Quote, เด็กเกรด8คำถามว่า When I watch the news, all I see is arguing between Democrats and Republicans. When I watch the news, all I see is citizen fighting against citizen. When I watch the news, all I see are two candidates from opposing parties trying to tear each other down. If our leaders can't get along, how are the citizens supposed to get along? And then she added, your examples could make all the difference to bring us together, end quote. So to each of you in turn, I'd like you to take 1 minute and respond to Brecklin. Vice President Pence, you have 1 minute. Brecklin, it's a wonderful question. And let me just commend you for taking an interest in เขาบอกว่า public life. เด็กถามบอกว่าที่ดูข่าว I จะเห็น started สองพรรค following ต้อง the ต่อ news when สู้ I was กัน very เห็น young. คนต่อสู้กัน In เห็น America, ผู้สมัครต่อสู้กัน we ถ้าเกิด believe ว่า in ผู้ a นำ free ของ and ทั้งสอง open เนี่ย exchange สามารถ of ที่จะ debate. คุยกันได้ We ปรองดอง celebrate กันได้เนี่ยประชาช It's นก็ how จะ we've ปรองดอง created กันได้ก็จะอ literally ยู่ด้วยกัน the ได้ freest and most prosperous nation คิด in ว่า the อย่างไร history กับ of the เรื่องนี้ world. I would tell you that don't assume that what you're seeing on your local news networks is synonymous with the American people. You know, I look at the เห็นบอกว่า relationship สิ่งที่ between เด็กๆได้ Justice เห็น Ruth จาก Bader ทีวีเนี่ย Ginsburg, มันไม่ได้สะ the late ท้อน justice who we ความ just เป็นจริง lost หรอก from นะ the Supreme Court, and the late Justice Antonin Scalia. They were on polar opposites on the Supreme Court of the United States, one very liberal, one very conservative. But what's been learned since her passing was the two of them and their families were the very closest of friends. I mean, here in America, we เพราะว่า can แม้ disagree. แม้ We แต่ can debate กรณี vigorously, ใน as ศาล Senator เนี่ย Harris and I have ที่ on this มี stage ความคิด tonight. เห็น But when the debate อ is นุรักษนิยม over, we come together as Americans. And that's what people กับ do อี in กฝั่ง big หนึ่ง cities อย่า and ง small แยกเรียกว่า towns. สุดโต่งกันเดี๋ยวท้ายที่สุดแล้วเนี่ย I just want to encourage you, Brecklin. I want to เดี๋ยวนะ tell you that ครอบครัวทั้งสองก็เป็นเพื่อนกัน we're going to work every สนิท day กัน to ได้ make everyone as good as our people. And the American people each and every day love a good debate. We love a good argument. But we always come together and are always there for one another Thank you, in Vice times of need. And we've especially บอกคน learned อเมริกัน that เนี่ยชอบโต้เถียงกันเดี๋ยวท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะเราก็ทำเพื่อคนแหละนะ Senator Harris, what would you say to Brecklin? First of all, I love hearing from our young leaders. And when I hear her words, when I hear your words, Brecklin, I know our future is bright because it is that perspective on who we are and who we should be that is a sign of leadership and is something we should all aspire to be. And that, that brings me to Joe. Joe Biden, one of the reasons that Joe decided to run for president is after Charlottesville, which we talked about earlier. It so troubled him and upset him like it did all of us, that there was that kind of hate and division. เขาบอกว่า What สิ่งที่โจไบ propelled เดน Joe ตัด to สิน run ใจ for president ลงสมัคร was ครั้ง to นี้ก็ see เพราะ that ว่า over the course of ไม่ the last เกลียดที่ 4 จะเห็น years, คนเกลี what ยดกัน Brecklin described has been ความ happening. แตกแยกที่เกิดขึ้น Joe ในประ has เท a ศ long-standing reputation of working across the aisle and working in a คือบอกว่าโจ bipartisan. ไบเดนมีประวัติในการทำงาน And that's what ข้าม he's พรร going ค to do ด้วย as นะครับ Joe Biden has a history of lifting people up and fighting for their dignity. I mean, you have to know Joe's story to know that Joe has known pain, he has known suffering, and he has known love. And so, โจ Brecklin, ไบ when เด you นเนี่ย think เป็นคน about ที่ the ทำงาน future, ที่ต้องการ I ที่ do จะ believe ทำให้ the ทุกคน future รู้ is สึก bright. ดีขึ้น เพราะว่าตัวโจเอง And เนี่ it ย will ก็ be because of your ผ่านทุกอย่าง leadership. มาหมดนะครับ And it will be ในเรื่องของความ because ทุกข์ we fight for ความ each เศร้า person's ต่างๆ voice through their vote, and we get engaged in this election because you have the ability through your work and through eventually your vote Thank you, to Senator determine Harris. the future of our country and what its leadership looks มัน like. ขึ้นอยู่กับโหวตแล้วครับว่า Thank ใคร you, จะ Senator ออกไป Harris. ใช้ Thank สิ you, ทธิ์ Vice นะ President Pence. Thank you so much for being with us tonight. We want to thank also the University of Utah for its hospitality, and most of all, our thanks to all the Americans who watched this debate tonight. Again, our best wishes for a quick recovery to President Trump, the First Lady, and การ everyone. ประชัน who วิ is สัยทัศน์ battling เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับ ก็ ครับ สุสานเพ The จบอกว่า second ขอให้ presidential debate is next week ประธา on นาธิบดี แล้วก็ October สตรีหมายเลข 15th, หนึ่ a ง town hall style ฟื้นขึ้นมา debate จาก in อาการ Miami. ป่วยโดยเร็ว We hope you'll join us then.
สัปดาห์หน้าครับต้องจับตาดูว่าจะมีการดีเบตของประธานาธิบดีที่ไมอามี่หรือไม่นะเพราะเป็นทาวน์ฮอลล์ ใช่ครับก็ก่อนหน้านี้ทางด้านของไบเดนก็บอกแล้วนะครับว่าพร้อมที่จะไปดีเบตแต่ต้องขอให้แน่ใจก่อนว่าทรัมป์เนี่ยปลอดจากเชื้อโควิดแล้วเท่านั้นนะฮะก็ต้องมีการยืนยันอีกครั้งหนึ่งก่อนแต่ว่าทรัมป์ก็บอกว่าพร้อมเช่นกันแล้วก็คิดยืนยันว่าจะไปดีเบตอย่างแน่นอนวันนี้ก็แสดงให้เห็นทรัมป์ก็มีข่าวออกมาแล้วว่ากลับมาทำงานในห้องทำงานรูปไข่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับว่าอาการตอนนี้ก็ยังไม่แน่ชัดนะเหมือนกับที่กัมลาแฮร์ริสพยายามที่จะพูดเป็นเวทีดีเบตนะครับว่าข้อมูลที่ออกมาเนี่ยมันยังไม่ค่อยชัดเจนในเรื่องของอาการของทรัมป์นะครับต้องรอดูหลังจากนี้ว่าอีก1 อาทิตย์จะเป็นอย่างไรเพราะปกติแล้วจะต้องกักตัวทั้งหมด14 วันด้วยกันนะครับประมาณ10 ซึ่ง14 วันมันคือพอดีเป๊ะกับสัปดาห์หน้าพอดีที่จะมีการดีเบตกันที่ไมอามี่แบบทาวน์ฮอลล์ใช่ไหมใช่ครับแต่ว่าถือว่าการดีเบตในวันนี้เนี่ยภาพรวมแล้วเนี่ยหลายๆคนก็บอกว่ามีคนที่แสดงความเห็นขึ้นมาคือมันต่างจากครั้งที่แล้วแน่นอนเพราะว่าไม่มีตัวคนที่กวนแบบทรัมป์นะครับเพราะว่าทางเพนส์กับทางกัมลาแฮร์ริสเนี่ยก็ถือว่าเป็นนักการเมืองโตมาจากการเป็นนักการเมืองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็คือทำตามกฎนะฮะถึงแม้ว่าจะมีเลยเวลากันไปบ้างเล็กน้อยนะฮะแต่ก็ถ้าเกิดภาพที่เราเห็นในวันนี้ก็คือเหมือนกับภาพครั้งที่ผ่านๆมาของการประชันวิสัยทัศน์ในแบบปกติที่ไม่มีทรัมป์เป็นคนกวนนะฮะคือที่ผ่านมาในสมัยอื่นๆเนี่ยก็จะออกมาในลักษณะประมาณแบบนี้นะครับอันนี้ก็จะได้เห็นก็คาดว่าก็ครอบคลุมในทุกประเด็นสำคัญที่ถือว่าเป็นประเด็นใหญ่ในการหาเสียงเลือกตั้งในครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นแน่นอนว่าตอนต้นก็พูดถึงเรื่องโควิดนะฮะ19ก็เป็นไปตามที่คาดการณ์ว่าทางเดโมแครตก็ต้องโจมตีการทำงานของทั้งทรัมป์แล้วก็ทั้งเพนส์เพราะว่าเพนส์เนี่ยเป็นประธานคณะกรรมการทำงานเป็นประธานเรื่องโควิดในทำเนียบขาวอยู่เลยใช่ฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการโจมตีตรงนี้แล้วก็เพนส์ก็ออกมาดีเฟนด์แน่นอนนะครับในเรื่องนี้นะฮะแล้วก็มีการพูดถึงเรื่องเศรษฐกิจนะฮะการฟื้นฟูเศรษฐกิจแล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับจีนนะครับแล้วก็มีเรื่องของมีเรื่องผิวสีเรื่องของการแต่งตั้งผู้พิพากษาศาลสูงรวมไปแล้วก็เรื่องของการถ่ายเทอำนาจถ้าเลือกตั้งถ้าทำแพ้จะเป็นยังไงใช่เพราะทรัมป์ประกาศเลยว่าจะไม่ยอมในเรื่องนี้คือเขาบอกว่าถ้าเกิดเขาแพ้ในครั้งนี้ถือว่ามีการโกงการเลือกตั้งอย่างแน่นอนเพราะว่าคราวนี้ต้องบอกว่าไม่ได้เป็นการเลือกตั้งในสถานการณ์ปกตินะครับเพราะว่ามีสถานการณ์ของโควิดเพราะฉะนั้นคนอเมริกันส่วนมากก็เลือกในการที่จะลงคะแนนผ่านทางไปรษณีย์ซึ่งทรัมป์ก็พยายามจะใช้กรณีมาบอกว่ามันเปิดโอกาสให้มีการโกงการเลือกตั้งกันได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดผลเขาออกมาแพ้เนี่ยเขาก็จะไม่ยอมเขาอาจจะนำเรื่องเนี่ยขึ้นไปถึงศาลสูงให้ศาลสูงเนี่ยพิจารณาเพราะฉะนั้นก็เราก็จะเห็นถึงความเชื่อมโยงในกรณีถึงหัวข้อในการอภิปรายในการประชันวิสัยทัศน์ถึงเรื่องของผู้พิพากษาศาลสูงเพราะว่าคนที่ทรัมป์เสนอไปเนี่ยมีนโยบายค่อนข้างที่เป็นหัวอนุรักษ์แน่นอนมันเหมือนกับต่างตอบแทนน่ะทรัมป์เป็นคนเสนอชื่อไปแล้วเวลาที่จะตัดสินประเด็นอะไรที่สำคัญเนี่ยก็มีการความคาดหวังว่าผู้พิพากษาน่าจะเข้าข้างทางด้านผู้ที่เสนอชื่อหรือเปล่าอันนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าการเลือกตั้งมีปัญหาเนี่ยต้องนำเรื่องขึ้นไปสู่ศาลสูงแล้วเกิดคนที่ทำเสนอชื่อได้เป็นผู้พิพากษาศาลสูงปุ๊บเนี่ยมันก็มีโอกาสที่ทรัมป์อาจจะได้เปรียบในกรณีที่เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นนะฮะมันก็เลยก็คือว่าค่อนข้างใหญ่ใช่เพราะว่ามันเป็นเรื่องของความสง่างามนะฮะอย่างที่คามาลาได้พูดถึงว่าถ้าย้อนกลับไปในอดีตสมัยที่อับราฮัมลินคอล์นกำลังจะมีการเลือกตั้งแล้วก็ตำแหน่งศาลสูงว่างลงเนี่ยเขาก็รอจนกว่าการเลือกตั้งเสร็จสิ้นซะก่อนถึงจะมีการเสนอชื่อผู้พิพากษาคนใหม่เข้าไปแต่ว่าทำไมทรัมป์ซึ่ง27 วันจะมีการเลือกตั้งแล้วเนี่ยคุณกำลังพยายามในการที่จะตั้งผู้พิพากษาสูงซึ่งเป็นอนุรักษ์นิยมเข้าไปในตอนนี้มันใช่หรือเปล่าขณะเดียวกันที่น่าสนใจอีกเรื่องก็คือเรื่องของพลังงานนะฮะสู้กันมากเรื่องพลังงานเราก็ทราบพอดีว่าทรัมป์ตั้งแต่พอเข้ามาปุ๊บเนี่ยถอนตัวออกจากสนธิสัญญาปารีสแล้วก็ไปหนุนเรื่องของการใช้พลังงานฟอสซิลซึ่งเราก็ทราบพอดีว่าทั่วโลกเนี่ยกำลังเดินหน้าสู่พลังงานสะอาดแต่ปรากฏว่าเพนส์ก็พยายามตอบโต้ว่าดูสิประเทศที่อยู่ในสนธิสัญญาปารีสเนี่ยก็ยังมีการปล่อยก๊าซออกมามากกว่าสหรัฐอเมริกาที่ตอนนี้เนี่ย
ลดปริมาณการปล่อยก๊าซได้มากซึ่งยังมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันไปรวมถึงการจ้างงานก็มีการไปแอดแท็กกับกรณีของไบเดนแล้วก็ของโอบามาเช่นกันนะครับว่าคุณบอกว่าคุณจะดูแลอุตสาหกรรมยานยนต์แต่ท้ายที่สุดแล้วก็ไม่ดูแลแล้วท้ายที่สุดแล้วอุตสาหกรรมยานยนต์มันก็ถูกเรียกว่าย้ายไปอยู่ในเม็กซิโกหรือว่าใต้ประเทศอเมริกาซึ่งถามว่าทรัมป์ได้มีการปกป้องอุตสาหกรรมยานยนต์ไหมก็บอกเลยว่าไม่แต่ที่อุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยมันเคยเป็นสิ่งที่ฮิลลารีคลินตันเนี่ยเคยคาดหวังไว้กับตอนที่ไปลงที่มิชิแกนจะได้ไหมว่าคิดว่าดีทรอยต์เนี่ยมิชิแกนทั้งรัฐเนี่ยจะได้มากแน่นอนแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วการที่ไม่ลงอย่างหนักเนี่ยก็เลยทำให้ไปแพ้ที่มิชิแกนได้เนาะซึ่งเพนส์เขาก็ปกป้องนโยบายในเรื่องที่แฮร์ริสพูดว่าไม่ปกป้องอุตสาหกรรมยานยนต์ของสหรัฐโดยเขาบอกว่าที่ทรัมป์ออกจากนาฟตาไงเพราะว่าพอทรัมป์เข้าไปก็ถอนสหรัฐออกจากข้อตกลงเขตการค้าเสรีในอเมริกาเหนือใช่ไหมฮะที่จะมีแคนาดามีเม็กซิโกแล้วก็มีสหรัฐอเมริกาก็บอกนี่ไงก็ถอนออกมาจากนาฟตาเพื่อมาเจราจาใหม่นะฮะเพื่อการที่เจราจาให้สหรัฐเนี่ยมีได้เปรียบนะฮะคือได้ผลประโยชน์เพิ่มมากขึ้นจากการตกลงข้อการค้าเสรีแล้วก็มีการพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับจีนด้วยความสัมพันธ์ระหว่างจีนสหรัฐนะฮะในเรื่องของสงครามการค้าที่เกิดขึ้นนะครับว่ามองว่าเป็นอย่างไรซึ่งทางด้านของเพนส์ก็บอกเลยบอกว่าจีนเนี่ยเอาเปรียบสหรัฐเนี่ยมาเป็นเวลานานแล้วนะนับ10 ปีในเรื่องของการค้าทรัมป์เข้ามาเนี่ยก็พยายามที่จะปกป้องนะฮะผลประโยชน์ของสหรัฐแล้วก็ดึงงานเนี่ยกลับมายังสหรัฐแต่ว่าแฮร์ริสกำลังแฮร์ริสก็บอกว่าที่จริงแล้วไอ้สงครามการค้าที่เกิดขึ้นคุณเห็นไหมว่ามันเป็นการทำลายมากกว่าที่จะเป็นการสร้างเพราะว่าทำให้คนในภาคอุตสาหกรรมการผลิตนะฮะ manufacturing ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยต้องตกงานเป็นจำนวนมากแล้วก็คนอเมริกาต้องเสียภาษีมากขึ้นจ่ายเงินซื้อสินค้าแพงขึ้นเพราะว่ามันมีเรื่องของกำแพงภาษีระหว่างสหรัฐกับจีนใช่ไหมฮะในการทำสงครามการค้าที่ผ่านมาเนี่ยฮะมากขึ้นก็ทำให้คนอเมริกันเนี่ยต้องซื้อของแพงขึ้นนะฮะนี่ก็เป็นสิ่งที่มีการตอบโต้กันระหว่างความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับสหรัฐนะฮะแล้วก็มีเรื่องของภาษีในน่าสนใจนะครับคือเรียกทราบพอดีว่านโยบายของเดโมแครตเนี่ยค่อนข้างที่จะโปรคอร์ปอเรทขนาดใหญ่ขณะเดียวกันเนี่ยทางซูซานเพจก็ถามว่าเอ๊ะนโยบายของโจไบเดนจะมีการขึ้นภาษียังไงกัมลาแฮร์ริสก็ใช้โอกาสนี้ในการย้ำนะครับว่ายังจะไม่มีการขึ้นภาษีกับคนอเมริกันที่มีรายได้ต่อปีต่ำกว่า$400,000 สหรัฐก็คือว่าคนที่มีรายได้ต่ำกว่า$400,000เนี่ยจะไม่โดนขึ้นภาษีอย่างแน่นอนแล้วก็มีการไปโจมตีนะครับว่าทรัมป์เนี่ยไปช่วยเหลือ corporating เรียกว่ามีแค่ส่วนน้อยของประเทศเท่านั้นเนาะแล้วก็ยังมีเรื่องของประกันสุขภาพที่มันน่าจับตามองตรงที่ว่าเขากำลังที่จะมีเรียกว่าอะไรนะคล้ายๆกับประกันสุขภาพที่ตอนนี้มันอยู่ในศาลอยู่อ่ะแล้วทรัมป์พยายามที่จะคว่ำเพราะว่าหรือว่าให้ผ่านไปแต่ว่าคนที่มีอาการก่อนหน้าเช่นเบาหวานเช่นโรคหัวใจเช่นมะเร็งเต้านมไม่สามารถที่จะใช้สิทธิประกันตรงนี้ได้ซึ่งโจไบเดนก็พยายามที่จะโจมตีบอกว่าแต่ว่ามันก็ดีกว่าโอบามาแคร์ไม่ใช่เหรออะไรอย่างเงี้ยนะครับใช่ถูกต้องครับเพราะว่าทางรีพับลิกันก็มองว่าการประกันระบบประกันสุขภาพเนี่ยมันเป็นการทำให้ประชาชนต้องไปแบกรับภาระค่อนข้างที่จะเยอะเพราะมันใช้เงินจำนวนมหาศาลนะฮะตรงนี้เขาบอกว่าไม่ควรที่จะต้องไปขนาดนั้นมันควรที่ต้องให้มีประชาชนควรจะต้องจ่ายเองด้วยไหมนะครับเพราะว่าในสมัยโอบามานี่คือเหมือนกับประกันสุขภาพทั่วหน้าใช่ไหมฮะคือไม่ต้องจ่ายแต่ว่าไอ้ตัวค่าใช้จ่ายเนี่ยมันมหาศาลมากในการรองรับแต่ว่าทางกัมลาแฮร์ริสบอกว่าถ้าไม่มีไอ้ระบบประกันนี้รับรองว่าคนที่ตายจากโควิดเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเพราะมันจะมีประเด็นแบบนี้คือไม่สามารถไปคัฟเวอร์ไอ้ค่ารักษาพยาบาลที่เกิดจากโควิดได้นะฮะแล้วก็อาจจะต้องมีหลายครอบครัวที่ต้องล้มละลายเพราะว่าจะต้องไปจ่ายค่ารักษาพยาบาลที่มีราคาแพงนะฮะซึ่งอันนี้ไม่ว่าจะเป็นนโยบายการขึ้นภาษีหรือว่านโยบายประกันสุขภาพเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นถึงหลักการแนวคิดที่แตกต่างกันระหว่าง2พรรคอย่างชัดเจนเพราะว่าแนวคิดพื้นฐานของพรรครีพับลิกันเนี่ยก็คือว่าในเรื่องของเศรษฐกิจคือใครทำมากได้มากใช่ฮะคือขยันทำงานได้มากแต่สำหรับเดโมแครตเนี่ยจะบอกว่าคือถ้าคุณทำไปแล้วคุณรวยแล้วคุณควรต้องกลับมาช่วยสังคมด้วยอันนี้เป็นแนวคิดของเดโมแครตเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นสะท้อนในนโยบายหลักใหญ่เลยเพราะฉะนั้นอย่างรีพับลิกันไม่ว่าจะเป็นยุคไหนสมัยไหนเนี่ยพอประธานาธิบดีของได้มาจากรีพับลิกันเนี่ยภาษีจะค่อนข้างถูกคือเหมือนว่าถ้าทำไปก็ควรจะได้เท่านั้นไปนะครับไม่ควรจะต้องเสียภาษีเยอะมาก
อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นเดโมแครตขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีแนวโน้มในการขึ้นภาษีเพราะต้องการที่จะเอาเงินภาษีตรงเนี้ยมาช่วยกับผู้ที่ ใช่ ด้อยโอกาสในสังคม ด้อยโอกาสในสังคม ประมาณอย่างนั้นมันก็จะเป็น ใช่ แนวคิดที่เนี่ยแตกต่างกันระหว่างสองพรรคอย่างชัดเจนนะเป็นพื้นฐานหลักของสองพรรคนี้ครับก็ดูแล้วถือว่าเป็นการประชันวิสัยทัศน์ที่ได้เนื้อได้หนังนะได้ข้อมูลได้ข้อมูลแล้วก็การตอบโต้แล้วก็ต้องถือว่าสองคนเนี่ยมีอวัจนภาษามีความพยายามในการที่จะสื่อสารกับโหวตเตอร์หรือว่าคนอเมริกันอย่างชัดเจนคือไม่ใช่ว่ามองหน้าซึ่งกันและกันทุกคนพยายามที่จะมองกล้องพยายามที่จะสื่อสารไปยังประชาชนแล้วทุกคนก็พยายามสร้างคาริสมาว่าฉันเป็นแบบนี้ฉันเป็นแบบนี้แล้วทุกคนก็พยายามที่จะปกป้องว่าที่ตัวเองเคยทำมานั้นเป็นอย่างไรเลือกฉันเถอะเนาะใช่อย่างที่เราเคยพูดไปตอนที่ก่อนที่จะเริ่มการประชันวิสัยทัศน์ในครั้งนี้ว่าการประชันวิสัยทัศน์รองประธานาธิบดีครั้งนี้ไม่เหมือนกับทุกครั้งที่ผ่านมามีความสำคัญในหลายๆด้านคือ1นี่อาจจะเป็นการประชันวิสัยทัศน์ครั้งสุดท้ายเพราะว่าการประชันวิสัยทัศน์ประธานาธิบดีที่2ครั้งที่เหลืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้เพราะว่ายังมีความไม่แน่นอนเรื่องอาการของทรัมป์ว่าปลอดจากเชื้อโควิดหรือไม่อาจจะทำให้มีการยกเลิกการประชันวิสัยทัศน์ที่เหลือทั้ง2ครั้งแล้วก็อย่างที่คุณชิรัตน์พูดไปตอนต้นรายการว่าอายุของประธานาธิบดีทั้งคู่ถือว่าสูงวัยมากทรัมป์จะมีอายุ74ปีไบเดนจะมีอายุ78ปีตอนที่รับตำแหน่งเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยรองประธานาธิบดีเนี่ยเป็นคีย์ที่สำคัญมากเกิดอะไรขึ้นทรัมป์ตอนนี้ติดโควิดใช่ไหมฮะอาการจะเป็นอย่างไรหลังเลือกตั้งไม่รู้ไบเดนอายุ78ปีก็ถือว่าสูงวัยมากระหว่างการดำรงตำแหน่งไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดอะไรขึ้นกับประธานาธิบดีรองประธานาธิบดีจะต้องขึ้นมาดำรงตำแหน่งแทนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องเหมือนนางงามจักรวาลเลยเนาะใช่มันก็ต้องแสดงให้คนอเมริกันเห็นนะว่าฉันมีความสามารถที่ฉันจะทำหน้าที่ประธานาธิบดีแทนได้เพราะครั้งนี้ซึ่งสุสานเพจเนี่ยพยายามที่จะถามคำถามนี้นะในดีเบตแต่ปรากฏว่าทั้งสองคนเนี่ยคือเพนจะไม่ตอบเลยเพนจะไม่ตอบเลยแต่ว่าตัวคามาลาแฮร์ริสเนี่ยก็พยายามตอบในฐานะที่ว่าเราทำงานเป็นทีมเรามีจุดมุ่งหมายเดียวกันก็ไม่ตอบว่าถ้าใครเป็นอะไรไปแล้วเนี่ยจะมีการส่งต่อกันหรือเปล่านี่มีการคุยไหมไม่มีเลยตรงนี้ใช่แต่ว่าจะคุยหรือไม่คุยเนี่ยคือมันต้องลงไปอยู่ที่รองประธานาธิบดีเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วตามที่รัฐธรรมนูญเนี่ยกำหนดเอาไว้เพราะฉะนั้นคราวนี้มันคือเป็นคนบริการที่จะไปเลือกครั้งนี้จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดเนี่ยคนที่ยังไม่ได้โหวตอาจจะต้องคิด2ชั้นน่ะคือไม่ใช่เลือกประธานาธิบดีว่ารองประธานาธิบดีจะขึ้นไปเนี่ยถ้าเกิดอีก2คนนี้เป็นอะไรไปเนี่ยมันจะเป็นใครมันจะเป็นยังไงประเทศอีก4ปีจะเป็นยังไงอันนี้อาจจะต้องคิดมากขึ้นก็ได้เป็น2ชั้นเพราะฉะนั้นการประชันวิสัยทัศน์ครั้งนี้เนี่ยจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆไม่เหมือนกับครั้งที่ผ่านมาครั้งที่ผ่านมานี่จะเหมือนกับว่าเป็น number 2นะฮะเป็นที่2ก็คนก็จะไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญไม่ได้เป็น number 1นะแต่ครั้งนี้เนี่ยมันต่างกันนะก็ผ่านพ้นไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวคงจะต้องมีผลโพลออกมานะครับว่าหลังจากที่ออกมาแล้วเนี่ยตกลงแล้วใครเป็นฝ่ายชนะในการประชันวิสัยทัศน์ในครั้งนี้ผลโพลของไบเดนกับทรัมป์ล่าสุดเป็นอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันก็จะออกมาเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราย่อโลกยังคงอยู่นะจะพยายามที่จะก่อติดการดีเบตว่าครั้งต่อไปที่จะมีขึ้นคืนวันที่15ในอเมริกาเช้า16เวลาบ้านเรานะครับที่จะไปจัดที่ Adrian Arch Center for the Performing Arts Miami เนี่ยจะเกิดขึ้นหรือไม่นะครับยังไงเดี๋ยวฝากคุณชัยรัตน์สรุปข้อมูลบนย่อโลกไปเรื่อยๆนะฮะว่าทั้งพอดแคสต์ทั้งอะไรรวมถึงดีโอเพนเนอร์ด้วยใช่ไหมฮะติดตามหลายช่องทางเดี๋ยวจะมีหลายช่องทางแต่ว่าย่อโลกเนี่ยเราก็จะติดตามตลอดนะครับสามารถติดตามความเคลื่อนไหวก็จะมีพอดแคสต์ที่ผมทำทุกวันนะฮะถ้าเกิดว่าวันไหนยุ่งหน่อยก็อาจจะมีการสกิปหายไปบ้างแต่ก็พยายามที่จะทำให้ได้ทุกวันโดยเฉพาะช่วงนี้มันเข้มข้นเลยเพียงไม่ถึง1เดือนแล้วที่จะถึงการเลือกตั้งซึ่งแน่นอนครับการเลือกตั้งสหรัฐเนี่ยหลายคนตอนแรกอาจจะมองว่าทำไมเราต้องติดตามมันต้องติดตามครับเพราะมันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวจริงๆนโยบายที่ออกมาอย่าง4ปี3ปีครึ่งที่ผ่านมาเราจะเห็นว่านโยบายเศรษฐกิจในสมัยทรัมป์สงครามการค้าที่ทำระหว่างสหรัฐกับจีนมันส่งผลกับประเทศไทยอย่างชัดเจนนะฮะเศรษฐกิจโลกกับประเทศไทยนโยบายหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นเราก็คงจะต้องติดตามกันอย่างไรติดตามได้ในย่อโลกด้วยนะครับเราก็จะอัปเดตกันตลอดเวลาครับสำหรับวันนี้เรา2คนลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมีโอกาสหน้าถ้าครั้งหน้ามีสุขหน้าเจอกันถ้าครั้งหน้าไม่มีเดี๋ยวค่อยดู
ว่าจะเจอกันเมื่อไหร่เอาอย่างนั้นแล้วกันนะครับนะฮะ นะครับโอ้ แล้วครับ ครับ ขอบคุณครับทุกท่านที่ โอเค ติดตามชมครับ สวัสดีครับ ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ